ömürinde bir kere meni urdı. Amma onı yahşı hatırlayım, iç can ağırtuvları yoqtır mende, çünki iş içün o yaptı. Biz şeerde yaşay edik ve men başqa bir azbarına kettim. İ işte babam açuvlanıp, biraz şamar urdı. Ondan soñ bayağı maña serbestlik bere ediler, bayağı işte aqıl ögrete ediler. Babam ağamnen beraber meni bütün bu aqay işleriniñ er şeyni ögrettiler. Babamız çalışqanı içün bütün bu aletlerni nasıl qolda tutmaq, demirnen, ağaçnen nasıl çalışmaq bayağı şeylerni ögretti. Ağam, anam ve tasil mektepke ögretken edi, sağ olsun, er vaqıt onı tırışam aytmağa. Onıñ içün terbiye pek güzel aldım. Balalarıma da öyle bir çoq bir üstüne tesir etmege, basmağa tapmaq öyle bir yahşı. Onıñ içün nasıl aytayım, ömür devamında Bu adalet adam olmağa, serbest adam olmağa, cır adam olmağa. Bu yapacaqsıñ, ne içün öyle kerek edi? Onıñ içün biz, ömür arqadaşım da tamam öyle, biz bir işnen qorqmayıq, kerek olsa, işte. Şimdi aytasıñız. Apayım böyle, men böyle. Amma neyse de nasıl bir qararğa kelesiñ? Leviza hanım. Men böyle konservativ bir tarafını alam, Nariman böyle demokratik tarafını ala. Onıñ içün bir ortağa işte kelemiz, de o maña ayta. De men onı sögem. Yapsalar, de birisi öyle bir başlay qızmağa, ekincisi suvuttıra bu vaziyetni, ya da ekincisi, onıñ içün, amma Allağa şükür, mına endi qaç yıl, 12 yıl, avgust, avgustta mına endi 12 yıl tolacaq beraber yaşağanımıznıñ. Allağa şükür, men çoq memnunım, yahşı keçirdik. Çoq şeyler er bir qorantada kibi olğan edi, amma ne ise, mına berabermiz, men öyle bir ümüt etem ve ömürniñ soñunda öyle de qalır. Ya nasıl tanış oldıñız, qayda? O, mecliste tanış oldıq. Men Kursta ğıyabiy bölükte oquğan edim ve qorantağa da yardım kerek edi yapmağa ve işke kirdim mecliske. Bir işte eski bir ofisinde eski şeerde edi, Jitkova soqağında. Ve bizde öyle alçaq, kiçkene bir evçik edi. Men Şevket ağa Qaybullayevniñ yardımcısı olıp çalışqan edim. Ve Şevket ağa ağaña iş odasına kirmek içün bizim odasını kerek edi keçmege. Ve er kes kim kele edi, Yerli meclisler azaları, milliy. Resim çıqarıp ala edik Yoq, resim çıqarmay edim. Kim kelse, selâmlaşıp, ebet, şaqalaşıp, alnı sorap, Şevket ağanı sorap edi. Kele bir yigit, ne selâmlaşıp biznen, ne Utandırmasa. Keçip oturğan birine öyle baqtım, terbiyelenmegen bir adam keldi, insan keldi dep. Soñ işte. Yoq, işnen qalmağa Birinci kere utandım, prosto öyle dülber qızlardan. Ve mına ekinci işte. Başladı bir künde. Soñ o Avdette çalıştı, jurnalist kibi olıp çalıştı ve haber ketire edi, işler jurnalist kibi kele edi. Soñ endi başqaca bir-birimizge baqmağa başladıq. Asılında, bu sene Avdet Tam beşinci senede men qayttım Qırımğa, Şevket ağa meni çağırğan sebebinden, anda, elbette, tamam, işte, tanış oldıq. Bu eski şeer, bayağı öyle bir töpede, e, bizler soñ, endi tanış olğan soñ, bu yerden tap demir yol vokzalına cayav bayağı yürdik. Sabadan saat altıda. E, soñ endi evge barmaq. İşte bayağı kezdik, yürdik. Er kes işte kibi, bütün yaşlar bekim öyle yaşadılar. O vaqıtları bizge maşinalar yoq edi, elbet cayav yüre edik, marşrutki, elektriçka. Ve bir qarar alıp, qoranta qurdıq. Maşşalla. Sizniñ fikriñizce, muvafaqiyetli ve muabbet qorantanıñ sırı nede? Ayta bilesiñizmi? Özüni ürmet etmek ve çeşit öyle vaqialarğa sabır etmek kerek. Mına, ürmet ve sabır olsa, bütün öyle bir manialardan keçmek mümkün. Yaş olğanda, belkim, yaşlar öyle belleyler, kinolarnı baqıp, seriallarnı baqıp, bu qoranta yaşayışı yengildir, işte anda bardıq, amma bu iştir, men onı öyle bir Duyam ve er bir işinde kibi mında sabırlı olmaq kerek. Öz ömür arqadaşını, elbette, ürmet etip, soylarını, dostlarını ve, elbette, bir-biriniñ içün bayağı işler yapmaq azır olmaq kereksiñ. Endi sen bir özüñ degilsiñ, isteseñ anda bardıñ, mında bardıñ, endi qoranta olğan soñ beraberlikte qarar da alına, beraberlikte de işler yapıla. Balalar qoşulğan soñ o daa öyle bir, amma onıñ bir güzel işte neticesi bar, çünki qoranta bar. Emine ve Adilenen biraz Cemil yuqlay, onıñ içün Emine ve Adilenen qonuşacaqmız. Adile qaç yaşında? On bir. On bir yaşında Emine? Sekiz. Sekiz yaşında ve olar milliy sınıfqa, e, qatnaylar. Ve ana tilimizde de güzel laf eteler. Soramağa isteyim, kim çoqça sizni, bilmeyim, söge, deyik, kim çoqça sizge iş buyura, anañız ya da babañız? Bilmeyim. Kim böyle deyik? Bilmeyim. Ana, er vaqıt ana olur. Çünki anañ er kün onınen, olarnen beraber. Babañ bizde yumşaqça. Nenen siz meraqlanasıñız? Qatnaysıñızmı bir de bir, bilmem, tögereklerge? İsteyim qatnamaq tögerekke, resimler yazmaq içün. Resim yapmağa sevesiñ. Ya Emine? Men de resimler sevem. Oqumağa sevem. O bile bizde öyle icatkâr bir insan. Adile öyle işte resimler pek begene. Adile azçıq introvert qızımız, o seve öyle bir oturıp bir şeyler yapmağa. Eminemiz öyle azçıq artistik qızımız, yarışlarda da ğalebe qazanğan edi. Nasıl yarışlar? Bizim Kobelek. Kobelek yarışı. Kobelekte, Maşallah. Demek, em şiirler aytasıñız, em de yırlaysıñız, e, qızlar? E. Bugün bizim seyircilerimiz içün yırlacasıñız ya da em de şiirler aytacasıñız? Biz beraber yırlaycamız ve men şiir aytacam. Pek güzel. Başta yırdan başlayıq. E? Nasıl yır olacaq? Aluştadan. Güzel Qırım yırı. Qani, buyurıñız. Aluştadan esken yeller yüzüme urdı, Balalıqtan ösken yeller közyaşım tüşti. Men bu yerde yaşalmadım, Yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, Ey, güzel Qırım! Bağçaları, meyvaları, bal ile şerbet, Suvlarını içe-içe toyalmadım men. Men Yerde yaşalmadım, yaşlığıma toyalmadım, Vatanıma asret oldım, ey, güzel Qırım. Aferin, maşallah. Enver qarbaba, ğururlanasıñızmı balalarıñıznen, torunlarıñıznen? Olar içün yaşayıq endi. Ebet. Başta balalarımıznı baqtıq, endi torunlarğa qolumızdan kelgen yardım etip işte. Ğururlanmay napacağım? Beş alıp kelse quvanamız. Ebet. Bu alâ oquy, o da şu. Şükür Allağa. Asılında Adile bizde öyle bir yahşı oquy edi. Biz şübelene edik, Emine hanımımız nasıl oquycaq, çünki o azçıq öyle bir bir yerde oturmağan bir qızçıq, Leviza çoq öyle şübelendi, qasevetlendi, nasıl olacaq, nasıl o mektepte, anda endi bala bağçasında dayın degil, oturmaq, on 45 daqa, amma o bizni bayağı öyle bir şaşırttı. O oturdı, şimdi sınıfta eñ güzel oqulğan talebelerden birisi, işte, onıñ içün ocamız da bizni endi qıynay, oqusın, oqusın, ögrensin, öyle bir. Endi Cemil aqamız nasıl olacaq, kim bile, yañı öyle bir qasevet. O nasıl tarafqa tarttı? O, Emine, öyle bir edebiyatnen Eminege bayağı öyle bir oşay. Dörtüncimiz endi bizge bir tapmaca, kim, nasıl olacaq? Ebet, qızlar deyler, endi bir balans olsun, endi olacaq, qısmet olsa balaçığımız Adilege oşasın dep, endi olacaq doğru. Nu, baqarmız. Bala terbiyelegen vaqıtta, Nariman ağa, eñ esası balalarıñız nasıl insanlar olıp öskenini ister ediñiz? Men bellesem, mına, ana-babamdan, ekisi de ana-babamızdan öyle bir alğan terbiye ve, elbette, olar ögretken şeylerin biz de tırışamız. Adamlar olsunlar. Elbette, halqımıznıñ bir azası özüni duysunlar. Bunı pek öyle bir eñ müim dep sayamız ve anamız, ömür arqadaşım buña çoq diqqat ayıra. Menden de ziyade ana tilimizde laf etsinler, mına, şiirlerin, türkülerin, tarihımıznıñ bilsinler. Arada-sırada, elbette, şimdi olarnı çoq bir Qıynamayıq, amma oturamız ve başlaymız. Mına tarihımızda öyle şey oldı, tarihımızda böyle vaqialar oldı. Zemaneviy de burunımıznı tırışamız añlatmağa. Olar adaletli, serbest, açıq öyle bir adam, bir şeyden qorqmağan. Bu Soñ endi yüregimizniñ öyle bir duyğuları toldurdı, ne olacaq, nasıl ösecekler, olarnıñ ömüri endi nasıl olacaq, olar da bizim kibi. Qorantanı tizmege Alla yardımcı olacaqmı, yoqmı? Qavesini yandıramız ve tüşünip işte öyle bir laf etemiz. Kim nasıl olacaq. Sizniñ balalıqıñızğa qaytmağa ister edim. Nariman ağa balalıqta Tabiatı, bilmeyim, nenen meraqlana edi, nasıl bala edi aslı? Bir yerde oturğan bala degil edi. Aha. Biz onı, men onı qıdırıp, sen bir daa Ayşe töpeden qıçıra, o üyde dey. Ne vaqıt kire, ne vaqıt kirmey. Yetiştire edi. Ana Emine de ondayım, bir yerde oturğan şey degil. Aha. Babasına oşay. Babasına tarttı. O duyadı, babası işten kelecek vaqıt. Ya balalıqta endi añlay ediñizmi, mına bu bala, bilmeyim, siyasetnen oğraşacaq, bu siyaset yolunen ya da. Oqumağa bek yahşı oquy edi. Daa ocalar bir mektepten bir mektepke klassları keçkende ocaçesi, Men Narimanı alıp ketecem diye, daa anda yol bar edi. Men ya Bir yerden alarım, mektepkece yardım eterim barmağa, dey edi. Mında kelgende de, Vay, samogo lutşego uçenika uvozite, dey edi. Ya govoryu, a ço, men. Ya er bir şeyni bile edi de, tatası ögretti aytqanına köre. Mektepte mne ne interesno, dey edi. Vse znay, er bir şeyni bile, arflerini bile. I etot, spravedlivıy byl. Bir kere mında oktâbrde bir bala yaramay söz yazğan nemesine, zaborsına. Bu da körgen. Ocası da kim yazdı dep sorağan, a bu, ya ço, predatel, çto li? Aha, satmay edi. Yoq. Onday. Öyle şey bar edi, amma bu balanen barıp laf ettim. Añlattım. Ebet, milletimiz aqqında öyle yaramay sözler bar edi. Men tırıştım işte laf etmege. Asılında tanış, böyle dost kibi bir bala edi. Añlattım. Nu, siz añlaysız, e, doqsanıncı seneleri bu halqımızğa şimdi de yazıqlar olsun, amma o vaqıtları halqımızğa çoq öyle bir adamlar baqa ediler. Bu içinde bulunıp, işte, ve öyle vaqialar peyda ola edi. Amma, Allağa şükür, añladıq ve mektebin soñunace bir dost olıp. Nariman, adalet sözüni ayttıq. Aslında, epimiz bilemiz, siz pek adaletli, qorqmağan insansıñız. Ve bu adaletlik sizge yaşayışta keder etmeymi? Yoq, men onı öyle bir kerekli bir çizgi sayam ve asılında ömürimde, menim ömürimde asılında tırışam halqımız içinde, yaşağan mına yerimiz içinde adaletli öyle bir yaşayış olsun, serbest yaşayış olsun. Bütün işlerim işte buña bağlı. Ve elbette, men de yañlış şeyler yapa bilirim. Maña bir 100%. Eñ müim, adam öz hatasını öyle bir añlasa. Ve onı, işte, yoq etmege tırışsa, o çoq güzeldir. Onıñ içün şimdiki zamanında, özüñiz bilesiz, birisiniñ, bir-birimizge öyle bir qıyış bekim baqamız, ana o satqın deyler, mına bu yaramay deyler, ana o qaraman deyler. Kerek. Adam bugün bekim ya büyük bir yapa bilir. Ve, elbette, men tırışam mında büyük bir muqaytlıqnen baqmağa. Eger men bir şeynen razı olmasam, tırışam adam ögüne barıp, onı körip ya da açıqtan öyle bir aytmağa ve belkim onıñ içün maña öyle bir, men öyle bir sayam, ürmet baqmağa tırışalar ve men ondan çoq memnunım ve bundan büyük bir mesüliyet duyam. Endi böyle güzel bir mevzularğa keçmek ister edim. Aslında qorantañıznen siz çoq ratlanasıñızmı ve nasıl ratlanmağa sevesiñiz? Çoq ratlanmaymız, çünki bazı vaqıtlarda Narimannı aftalarnen körmeymiz, balaları. Amma vaqıt olsa, elbette, tırışamız. Yazıqlar olsun, menim tabiatım öyle raatlanmağa ya da raatlıqqa öyle bir vaqıt ayırmağa öyle bir Etmege pek siyrek ola. Bek birek öyle bir dostlarım bar, çağıralar, keliñiz bizge, deñiz yanına. Vot yaqında bardıq, işte, Kezlev tarafına, eki kün öyle qorantanen beraber duydıq. Qırımtatarlar içün men özüm telefondan amma anda baracasıñ, alışasıñ ve bayağı, eger bu hastalıq çetke alsaq, bayağı quvandım, çünki men kerçekten evde bulunıp, bir qaç ay mına qorantanen beraber, balalarından eşitmedim, baba, sen qayda ketesiñ, olar ne vaqıt qaytarsıñ? Bekleyler, oturalar bunda. Endi qaytsam, olar sende Sağınğanlar seni er vaqıt. Endi oturıp, işte, bayağı toydıq bir-birimizge. Leviza hanım, siz birden alıştıñız, er vaqıt bir de bir yerge ketip, yerlerde iştirak ete, alışmaq. Birden, onıñ içün. Asıl da balalar olğanda endi qıyın oldı. Çünki kiçkene ketken edi bir-eki aftağa. Mında qış, biz de oturdıq, bar, kelip tez-tez yaptılar, çekiştik. Amma işte endi alıştıq, endi alıştıq, endi yapacağım. Men belesem, Levizağa yengilce oldı, çünki o bizim bu milliy arekette özü çalıştı. O yahşı añlay, ne sebepten men evde yoqmı, ne içün men anda-mında yürem. Bu tarafından aramızda öyle bir munaqaşalar yoq. Elbette, ömür arqadaşı kibi, anası kibi o ister edi men çoqça evde olğanımnı, amma işte tilimizni tapamız, men belesem. Maşallah. Bugün yaqınlar episi evdeler ve er kes evde olğanda nasıl yemeklerni pişirmege tırışasıñız ve bugün nasıl yemekni azırlacasıñız, Leviza hanım? Asıl da endi yaz bizde keldi, onıñ içün öyle ağır bizde aşlarından köbeteler, mantılar işte. Yani mantı bugün olmaycaq. Yoq, olmaycaq. Endi vazgeçtik tekarançıq, çünki yaz sebzeler, meyvaları bar. Onıñ içün biz öyle işte dolma, sarma degen aşını pişiremiz. Ve olarnıñ variantlarını. A, variant, yani başqa bir çeşiti. Çeşit türlü sebzelerden yapqan dolmalar. Pek meraqlandım, onıñ içün sabırsız davet etem. Oluñız. İşte, sayğılı seyircilerimiz, körgeniñiz kibi, biz endi aşhanedemiz, Leviza hanımnen ve, elbette ki, bizim yardımcılarımız Emine ve Adilenen. Leviza hanım, aslında evniñ eñ sevimli odası aşhanedir, e? Aşhanedir, e, çünki evde oturamız, em de televizor, em de aş pişiremiz, laf etemiz, elbette, aşhanedir. Adilenen Emine erte başladılarmı sizge yardım etmekni? E, tırışam ögrenmege, erte başladılar. Nasıl yemeklerni siz pişirmege sevesiñiz, Emine? Dolma. Dolma. Ya Adile? Men anamnen pekenem yapmağa bilem, desert, buloçki. Tatlı yemeklerni. Ve elbette ki, mına közümizge birden bu resim taşlana, bunı ğaliba Adile çizdi. E, sen sevesiñ resim yapmağa. Men boyaladım. Ne ise boyaladı. Ne içün anda anañıznıñ bir közü qısıla, ekincisi açıq? Ne içün öyle? Adile bilmedi rovno yazmaq, ekinci közüni yaptı yapıq. İşte ustalıqnıñ büyük sırı, eger de siz ekinci közni. Nasıl doğru kerek yapmağa bilmeseñiz, mına böyle yapa bilesiñiz. Bu da istidattır, mence. Ve anda güzel tilekler. Bu doğulan kününe yapqan ediñiz bu resimni? Yoq, yoq. Olar er kün maña öyle tileklerni bağışlaylar, onıñ içün. Sebep kerekmey. Cıştırdım mında, man tolu mında böyle tilekler. Adile, soñ kösterirsiñ, e, resimleriñni? Biz bugün ne yapacaqmız? Dolma, sarma. Aytqanına kibi, bizde endi yaz, sebzeler çoq, elbette. Öyle hamır aş aşları pek ağırlıq yapalar, onıñ içün ve asıl da biz qorantanen endi sebzeler, meyva aşaymız, PP degen şeyge oğraşamız ve bugün men azırladım sizge işte em de dolma, em de sarma yapacamız. Dolmalar biz yapacamız biberden, mor patılcandan ve domatesten. Ve saracamız qapıstalı yapraqlar ve yüzüm yapraqları. Aysa başlayıq. Sen Emine, neni tolduracañ, biber ya da pomidor? Biberlerni. Demek, sen biberlerni Mümkün ise patılcanı tolduracaq, e? Men saracam, Aysa. Aslında bu, añlağanıma köre, üç qazanda, e? E, ayrı bir üç qazanda qoyamız, çünki yüzüm yapraqları bizde öyle ekşi, onıñ içün damı başqaca, başqa sebzelerge keçmesin dep, işte, yapamız. Leviza hanım, aslında üç balanıñ anası olmaq bu yengil şey degil. Aqayıñ er vaqıt çalışsa, er vaqıt işte olsa, ağır olmaymı? Nasıl beceresiñiz? Ne yardım ete, kim sizge yardım ete? Asılda çoq balanen meni qorquzdırmacasıñız, çünki men bala bağçasında çalışam ve künde 20, 25 dane, 25 daneden ziyade de bala olalar. Ve onıñ içün çoq bala qorqmayım, çoq bala olğanını qorqmayım. Siz bala bağçasında terbiyeci olıp çalışasıñız. E, terbiyeci olıp Aysa siziñ sabırıñız pek qaviydir. Bar. Mına biz balalarğa terbiye beremiz, çoq şeylerni añlatmağa tırışamız, amma biz de balalarımızdan bazı şeylerge ögrenemiz. Siz öz balalarıñızdan nasıl şeylerge ögrenesiñiz, ögrendiñiz? Nege ögreteler olar? Bala bağçasına eger köre, balalar özleri öyle açıq, küler yüzlü, öyle, nasıl aytam, küncüligi yoqtır, yalanlığı yoqtır aytqanı. Onıñ içün olarnen can yürekten kerek qonuşmağa. Açıq olmaq, işte, öyle de küler yüzlü, işte, nu, böyle, işte. Nariman ağa aqqında qonuşayıq biraz. Aslında halqımız Nariman ağanı böyle adaletli, cesür, ciddiy bileler. Ya evde o nasıl baba? Evde o pek yahşı, em de baba, em de Ahay er vaqıt yardım ete, kerek olğanda, er vaqıt azır. Em de balalarınen dersleri de yapmağa bekimdir yetişip yaşlarını baqmağa, em de balaçıqlarını. Onıñ içün er vaqıt maña yardım ete. Qızlar, siz Kim olmaq ister ediñiz? Adile, sen endi bilesiñmi ya tüşünesiñmi? İsteyim, kitaplarını Aa, maşallah. Ya sen, Emine? Ressam. Ressam olacasıñ. Ressam? Emine de. Güzel olğanı tabiatçısı. Öyle aytsam da icadkâr bala er başqa seçe kim olacaq balam. Siziñ fikriñizce German ağa nasıl zenaat boyunca çalışır edi? Daa ne yapmağa bile? Nariman asılda er şeyni yapmağa bile. Ocalıq da. Mümkün, e, onıñ da sabırı ocalıqqa bar, balaban ve balalarnen mına beraber tarih olsa, cografiya olsa, o olarnen er vaqıt oğraşa, e, olarğa añlata derslerini. Adile bizde altıncı sınıfqa keçti, onıñ içün anda endi tekarançıq ağır programması. E, ona da azırlanmaq kerek. Baqıñız, biz tez beceremiz. Maşallah, yardımcılar çoq olsa, er şey tez ola. İşte, sayğılı seyircilerimiz, köresiñ, kerçekten de pek dülber ola körünişi ve men eminim ki, pek lezetli de olur. Qızlar seve böyle yemeklerni aşamağa. Biberli soyunı da sevesiñiz? E, çünki biberini ayırasıñ, e? Men de balalıqta öyle yapa edim, amma şimdi pek sevem, çünki bilem, vitaminler mında pek çoq. İşte, qaç daqqa pişirmek kerek olacaq, Leviza hanım? 30-40 daqqa yeter oğa, işte, amma patılcan ve domatesge 20-25 daqqa yeter. O tezce pişe. Tezce pişeler, onıñ içün men ayrı bir qazanğa olarnı qoyarım. Ve qazannıñ tübüne kerek mıtlaq tırhot qoymağa. Soñ qaynağan suv qoşamız ve eki-üç qaşıq sarı yağ üstüne qoyıp pişiremiz. İşte, sayğılı seyircilerimiz, kerçekten de meraqlı retsept. Mına endi epimiz beraberlikte, körgeniñiz kibi, işni becerdik. Endi qazanğa olarnı qoyıp pişirmek işi qaldı. Siz içün bu vaqıt pek tez keçer, biz ile qalıñız. İşte, Nariman ağa, bu siz yaşağan köy. Köyüñizniñ adı? Beytanış. Beytanış. Kerçekten de pek meraqlı adı bar, rus adı. Pervomayskoye. Qırımda bayağı Pervomayskiy köyleri bar, amma bizimki, men onıñ içün aytam er vaqıt, bizim eski adlarını pek güzel, çünki qaysı köy. De bar atta. Qırımda yaşaymız ve Qırım, mence, unikal bir yerdir. Ebet. Mında memleketniñ aman-aman er bir, er bir memleketni körmek mümkün Qırımda. Amma buna baqmadan, Qırımdan ketmege mecbur olalar. Sizde böyle fikirler kimerde peyda olamı ya da aslı bu fikirlerni siz qabul etmeysiñizmi? Yoq, qabul etmeyim. Men, bilesiz, Özbekistandan kelgen soñ, men daa Qırımnıñ öyle bir fiyatını, deyim, emiyetini o qadar bir bekim añlamay edi, amma şimdi o qadar menim içün Vatanımız müimdir, bir yaqqa ketmege iç te istegim yoqtır. Nariman ağa, siz printsipial insansıñızmı ve angi printsipleriñizden siz iç bir vaqıt vazgeçmezsiñiz? Printsipial aytmaq mümkün, amma nasıl, tırışam öyle olmağa. Tırışam, elbette, ve menim içün eñ müim bir printsip bu, Serbest olmasa, umumiy yaşayışı da güzel olmaz. Qorantada alayıq, öyle bir cemaat arasında bu adam özüni bir sıqıntılı öyle bir vaziyette bir doğru mence olmazlar. Nariman ağa, eger de mına tarihımıznı alsaq, tarihımız köstergen angi insan siz içün nümüneviydir? Böyle insanlar bekim çoqtırlar, amma men soñki vaqıtları bekim bizim eñ belli, eñ belli adamlardan, öyle birisi, qaramanlardan birisinden bu Noman Çelebicihan. Onıñ yaşayışını, o yaş ketti, onı öldürgen soñ, Men şimdi tırışam mına o yaşağan vaqıtlarını, o yapqan işlerini ve planlarını öyle bir fikirlerini ögrenmege tırışam. Yazıqlar olsun, pek az malümat bar. Mına yaqında Yunus, rametli Yunus Qandım yazğan kitabını oqudım. Bayağı öyle bir fikirler anda güzel bar ve olar. Zamanında pek öyle bir uyğun ve tırışam, elbette, baqmağa. Nasıl bir öyle bir bugünki künge lâyıq bir areketler yapmaq mümkün. Elbet, çoq adamlar bar, amma bu insan meni ne içündir ziyade öyle bir meraqlandıra şimdi, şimdiki zamanında. Nariman ağa, mına halqımıznı alsaq, halqımıznıñ ayatını, yaşayışını, ne içün halqımız er vaqıt bir de bir sınavlardan keçe? Ne içün o qadar çoq qıyınlıqlar bizim halqımıznıñ başına kele? Sizniñ fikiriñizce, bu ne ile bağlı? Kerçekten çoq menim dostlarım, menim de aqlıma öyle kele, ne içün öyle ola? Ne içün bizim halqımızğa öyle bir raat yaşamağa bermeylermi? Men bellesem, bu bizim yerimizden bağlı. Ya da Allahımız bizim yerimizge ne içün bir yer, amma öyle bir bizim yer küresinde öyle bir yerçikte yerleşken, mında bütün halqlarnıñ mında öyle çare de olmadı. Ve men öyle bir belleyim, bekim halqımızğa öyle bir rol ayırıldı. Biz onı Öyle bir ümüt etem, bütün bu sınavları halqımıznı tek qaviyleştireler. Böyle bir hayal eteyik, halqımıznıñ kelecegini köre. İç de istemeyim. Ne de olsa, men tırışam yahşılıqnı. Mına şimdi oldı. Ve belkim körünmegen qaramanlar peyda oldı. Biz mına belledik, mına adiy adamlar, olar yañı bu energiyasını ve onı hayır kelecegi de güzel olacaqtır, inşallah. Bugünki künde kerçek halqımız böyle bir Sen öyle şimdi alda halqımız oldı, çünki keldiler yabancılar ve olar başqa bir Qazannı bizim yıllar içinde mında küreş devamında men belesem, ne qadar biz öz adetlerimizge, öz tarihimizge, öz mına milliy printsiplerge qol tutsaq, sanki anavı bir yip, labirint Minotavra deyler, anda yip, yipke bağlı adamlar işte bu sınavların keçip çıqqanlar bu labirintten. Bizler de qısmet olsa, eger bu printsiplerge tayansaq, men bellesem, bütün bu sınavlarından, bu ağır, kerçekten ağır vaziyetten keçermiz ve inşallah öyle bir bu topraqlarında, dülber topraqlarında, doğru ayttıñız, öyle bir bahtlı, serbest yaşarmız. Milliy Milliy ğayeler, belki de er bir insan özcesine añlaydır, nedir bu milliy ğaye? Milliy ğaye bu, Qırımda yaşap, özüni de baqtırmaq kerek, halqımızın de, halqımızğa da öyle bir faydalı adam olmaq. Çünki biz kerçekten azmız şimdi, tatarlar çoq, amma kim ne yerde yaşay, e? Men er vaqıt aytam, onı ulu adamlarımız, tap İsmail bey Gasprinskiy de aytqandı, qoluna kelgen qadar halqımızğa yardım et. O ne ola bilir? Beş kümüş de ola bilir, bir million da belkim ola bilir. Bir, bir qaç öyle bir tola duvarnıñ içinde qoymaq ola bilir. Tabiatnı temizlemek, mahkemelerge barmaq, işleri çoq. Adam tek onı bir tüşünip baqsın, menim qoluma mına bu şimdi kele, men onı yapayım. Öz balalarını terbiye etmek, iş adamlarğa öz biznesini yahşı bir inkişaf etip, adamlarğa iş bermek, olarğa aylıq qazanmaq, para qazanmaq çarelerini bermek, o da halqımızın içün bayağı bir güzel öyle bir iş. Yırcılar türkü yırlasınlar, çalğıcılar çalsınlar, jurnalistler öz işini güzel, professional şekilde yapsalar, o da, men bellesem, mına areketimizge, halqımızın yaşayışımızğa balaban bir tesir. Li neticeler öyle bir olacaq. Onıñ içün tek öyle yañlış öyle bir yolundan vazgeçeyik, men bellesem. Bilesiz, şimdiki zamanında belkim qaramanlıq da köstermeyip, yaramay areketlerge qoşulmamaq, bu müimdir. Şimdi bu öyle bir tırışalar halqımıznı, qırımtatarlarnı öyle bir yaramay areketlerine işte qoşulıp, olarnı yañlış yolundan alıp ketmege. Mına men ümüt etem, eminim men, ve bu altı, soñki altı yıl içinde onı kördik, qırımtatarlarıñ mına tecribesi, aqılı, yetti da qoşulmamaq öyle şeylerge. Nariman ağa, sizniñ yaşayış devamında eñ büyük ğururıñız ve ğalebeñiz, aytıp olursıñızmı? Aytıp olurım, men onı er vaqıt aytam, bu menim qorantam. Menim ğururım, menim ümüdim, kelecegim. Amma Eminim ki, eger men balalarımnı östürsem, olarğa terbiye berip, qurmağa çare tapsam, men öz yolumnı öyle bir doğru da ketkenini ve tolu ketkenini bekim sayarım. Ve bu halqım içün öyle bir faydalı bir adam Men bellesem, şimdi öyle aytalamam, amma belkim kelir öyle bir yıllar, vaqıtlar, oturıp men onı duyarım. İşlerim semereli oldı, öyle bir yahşı oldı. Men Leviza hanımdan sorağan edim bu subetten evel, eger de politologiya zenaatı olmağan olsa edi, Nariman kim olursıñız, seviyede beceresiñiz, lâkin siz özüñiz nasıl cevap bere bilesiñiz, nasıl zenaatnı seçe Neden aytacam, tembellik de maña öyle bir şey bar. Amma siyasetten ve jurnalistikadan oğraşmaqtan evel men çalğıcı olmağa ister edim. Muzıka mektebinde men klarnet aletinde ögrengen edim, amma bitirmedim. Bitirmedim, onıñ sebepleri bar edi. Soñ dostlarım çağırğan ediler, men Qırımğa oquştan qaytqan soñ dostlarım çağırğan ediler, kel bir taqımğa kirersiñ, toylar çalarıq, para qazanırıq. E, sağ olsun dostlarım, amma apayım yoq dedi, men seni soñ geceler köralmam dedi, yoq, başqa işler yap. Ve men daa bir men sevimli zenaatımda öyle bir çalıştım, bu ocalıq yaptım. Men kerçekten bu işini sevem, ağır iş. Qayda ocalıq yaptıñız? Mektepte. Men mektepte, Aqmescit halqara mektebinde çalıştım, bizim türk arqadaşlarımıznen beraber tarih ve uquq işte fenlerin berdim balalarğa. Amma soñ başladım endi jurnalistikanı oğraşmağa ve bütün bu işlerini birden yapmağa ağır oldı, seçmek borclum edi. Men seçtim işte jurnalistikanı. Siyasetke ise öyle bir yaşayış meni sanki ketirdi, men onı seçmedim özüm, amma vaziyet öyle oldı, men kerçekten başladım ondan. oğraşmaq. Amma özüñizni çoqça kim sayasıñız, siyasetçi, politolog, oca, baba? Men ayırılmayım. Er şey mende öyle bir garmoniya olaraq içimde işte bar. Onıñ içün men bütün bu vazifelerni azırım ve isteyim işte becermege. Yahşı ki, siz bizim halqımızda barsıñız. İşleriñizde muvafaqiyetler tileymiz. İşte, endi saatımızğa baqam, ğaliba dolmalar da endi pişe. Sayğılı seyircilerimiz, biz evge qaytamız, siz ise biz ile qalıñız. Dolmalarğa maşşalla, kerçekten de, Leviza hanım, pek dülber körünüşü. Elleriñizge sağlıq, lâkin biraz böyle sabırımıznı sınaycaqmız, çünki bir qaç suallerim bar Nariman ağa, ve programmamıznıñ soñunda böyle ananeviy sual. Sizniñ fikiriñizce, bizge Cemil de qoşuldı ve onı da eşite bilesiñiz, sayğılı seyircilerimiz. İşte, Nariman ağa, halqımıznıñ küçü nede sizniñ fikiriñizce? Küçümiz, bilesiz, birinciden, büyük, men bellesem, sabırdan. Sabırlı bir halqımız ve, men bellesem, aqıllı da halqımız. Çünki ne de olsa, men bellesem, yañlış öyle bir adımlardan halqımız er vaqıt çoqluğınen vazgeçe ve onıñ içün, men bellesem, ne de olsa, biz Doğru yolundan mıtlaq öyle bir ketip, öz maqsadlarımızğa kelermiz. İnşalla. Ve Emine bizge vade etti bir şiirni oqumağa. Nasıl şiir olacaq, Emine? Qırım. Qırım aqqında. Ada, qocaman Kelir suvlar yalılardan, Ne güzeldir dağları, Altın aşlıq Sayğılı Efirde Gönül gönülden yayınımız ve bugünki musafirimiz ğayet meraqlı ve men sizlerni memnüniyet ile tanış. Bizim programmamızğa teşrif buyurğanıñız içün biz sizge can yürekten minnetdarmız. Çoq sağ oluñız. Davet içün teşekkürler. Benim içün mutlulıq burada olmaq. Sağ oluñız. Ve siz endi qaç yıllar devamında diplomatik hızmetinde bulunasıñız? Ukraina endi qaçıncı ülke? Ben 1997 yılında Türkiye Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığına girdim. Şimdi kaç yılındayız? 2020. Demek ki meslekte 24. sene. Çeyrek asır olmuş. Ukrayna benim sürekli görev yaptığım dördüncü ülke. Bundan önce Suriye'de, Belçika'da ve Rusya'da bulunmuştum. Ukrayna dördüncü ülke olarak görev yaptım. Ülke. Elbette, qırımtatarlar subetleşecekmiz. Türkiyede altmışıncı senelerde kimliklerde öyle yazılğan edi, yani Qırım Tabii ki. Tatarları ondan itibaren dalga dalga Kırım Tatarları Türkiye'ye, Anadolu'ya gelmişler, yerleşmişler. Burada tabii bir de belki şunu özellikle söylemek lazım. Kırım Tatarları çok büyük büyük zorluk kalmışlar ama dillerini, dinlerini, kimliklerini hiçbir zaman kaybetmemişler. Aynı şekilde Türkiye'ye gelenleri da Tatarlıklarını korumuşlar ama Türkiye'nin çok güzel, harika bir parçası olmuşlar. Evet, tabii ki Türkiye ile Ukrayna arasında Kırım Tatarları çok özel bir bağ. Bir de mesela Kırımlı soyadını taşıyanlar var dedik. Benim mezun olduğum üniversitede, Bilkent Üniversitesi'nde Uluslararası İlişkiler bölümünde Hakan Kırımlı diye bir hocamız var. Soyadı Kırımlı olan. O da hani tam bir Kırım Tatarı olarak kimliğini çok güzel yansıtır, yaşatır, öğrencilere aktarır. O açıdan evet Kırım Tatarları hakikaten çok özel bir köprü Türkiye ile Ukrayna arasında. Ve bir çoq türklerde mına Qırım tamırları bar, sizde bar? Bende de var, evet. Şöyle tam Kırım Tatarı demeyelim ama benim babamın anne tarafı Dobruca Tatarlarındandır. Nasıl güzel. Dolayısıyla Tatar kanı evet bende de var. Hatta bizde de sizde de hep aynı. Bizde kaynanalarla gelinler arasında böyle güzel bir ilişki vardır. Güzel var evet. Babamın annesi benim anneme çiğ börek pişirmeyi de öğretmiş. Dolayısıyla bugün bile biz Ankara'da buluştuğumuz zaman, büyük aile toplandığı zaman annem bir çiğ börek yapar, biz hep beraber onu yeriz. Dolayısıyla Tatar kanı hala aramızda gayet kuvvetli şekilde dolaşıyor. Nasıl güzel. Mına em de siz şimdi Ukrainada, mına Qırım Tatar kanalında. Bu da çoq güzeldir. Ve mına siz Ukrainada bulunasıñız. Sağ türkler yani benzerlik nedir sizce? Evet, şimdi tabii Ukrayna savaş kalkınca bazı şeyleri çok daha ettiğimiz yönlerimize çok benzediği belki ortaya çıktı. Şimdi bence bu Türkiye'yi, Ukrayna'yı, Tatarları yansıtan iki karakter özelliği belki de misafirperverlik ve samimiyet. Yani bu zaten aslında insanlar arası ilişkinin de temel dayanağı bu. Samimi olacaksınız ve misafirinizi seveceksiniz. Şimdi bugün mesela Ukrayna'dan Türkiye'ye her yıl milyonlarca insan turist olarak gidiyorsa bu bence işte bunun neticesi. Bu samimiyetin ve misafirperverliğin. Çünkü sizin en güzel tesisiniz olsun, en güzel plajınız olsun. Eğer bu sıcaklık yoksa arada insanlar böyle gitmezler. Bu Kırım Tatar Türklerin Türkiyede musafirperverlik, yani çoq, çoq, bilesiz, biz daima öyle ayrette qalamız, diger ülkelerde böyle musafirperverlikni biz is etmeyik, nasıl biz Türkiyede is etemiz. Ve bilesiz, Türkiye asıl da lâyıq, yani lâdiniy bir ülke. Ve bundan da ğayrı biz köremiz ki, yıl-yıldan din arta, dinge mına munasebetler, ilişikler yıl-yıldan arta yatır. Ve bilesizmi, pek meraqlı, nasıl mına lâdiniy ülke, lâyıq ülke ve dinni birleştirmege nasıl bu işini beceresiñiz? Bu kerçekten de pek qolay degil, pek zor. Amma Türkiye de, Türkiye bu konuda çoq öyle başarılı. Evet, bu yani Türkiye laik bir ülke. Şimdi laiklik ne demek? En temelde din ve devlet işlerinin bir ayrılması. Yani burada kastedilen dinin devlet tarafından yasaklanması değil. Devletin tüm halkın din ve vicdan özgürlüğünü güvence altına alması. Dolayısıyla Türkiye kuruluşundan bu yana laik bir ülke olarak yoluna devam ediyor. Tabii her ülkenin, her halkın bir kültürü, bir kimliği var. İslamiyet de Türkiye'nin, Türk kimliğinin en temel dayanaklarından bir tanesi. Şimdi bu açıdan bakınca bizi biz yapan insani değerlerden, eğer bugün dış politikada biz insancıl, insanı öne koyan bir dış politikadan bahsediyorsak, tabii ki burada bu temelin rolü var. Dolayısıyla biz bundan önce de, önümüzdeki dönemde de Nerede bir mazlum varsa, nerede hakkı yenen birisi varsa, onun çıkarını gözeten, onun hakkını, hukukunu koruyan bir dış politika izlemeye bu temellere yani güç bizi biz yapan bu değerler Türkiye'ye yön vermeye önümüzdeki dönemde de devam edecek. Güzel ettiniz. Bu Rusiye, bu Suriye. Amma siz bu çoq zor ülkelerde hızmet ettiñiz. Şimdi bu tabii e, arasında demin bahsettik bir samimiyet olması lazım. İnsanlar arasında belli bir diyalog, bir anlayış olması lazım. Dolayısıyla diyalog kapılarını hiçbir zaman kapatmamak lazım. Bazen pek çok ülke, pek çok konuda anlaşamasa bile bir orta noktada buluşup bazı konularda sizin hoşunuza gitmeyen acı reçeteleri kabul edip sırf barış için, sırf ortak genel menfaat için bazı riskleri, bazı sorumlulukları alırsınız. Biz Türkiye olarak e, bu konuda da dış politikada arabuluculuk türü, sorunları aşmaya yönelik, farklılıkları azaltmaya, ortak paydalarda buluşmaya yönelik pek çok inisiyatifi aslında yürütüyoruz. Geçmiş senelerde çok e, sıkıntılı ilişkilere sahip ülkeler arasında da bunu yapmıştık. Bu konuda çalışmalarımızı önümüzdeki dönem ettireceğiz. Ama önemli olan sizin doğruları tespit etmeniz, temel doğruları yanlışlardan ayırdığınız zaman o doğrular temelinde zaten zaman içerisinde hak ve hukuk kendisini bulur. Yani diyalog ile bir çoq meselelerni çezmek mümkün mü? Diplomatik diyalog ile? Bakın hukuk, diyalog ve anlayış. Bunların üçü bir araya geldiği takdirde çözülemeyecek hiçbir sorun yok. Ama tabii ki her sorun bugün çözülecek diye de bir kural yok. Yani bazı sorunların çözümü bir günde mümkün oluyor, bazısınınki seneler sürüyor. Ama siz temel doğruları objektif bir şekilde masaya koyduğunuz takdirde sorunun tarafları sağduyulu ve objektif bir şekilde hadiseye yaklaştıkları zaman çözülemeyecek sorun yoktur. Bir diplomat olarak ben en azından buna inanmak durumundayım. Yani soñ Qırım kelerek soñ konuşurız. Amma baqıñız, siz Fransta doğdıñız. Yani biz köremiz bugünki künde Frenkistan nasıl musulmanlarğa munasebetlerini köstere. Yani ilişikler çoq zor. Nasıl siz tüşünesiñiz? Şimdi nüfus bugün dünyada pek çok ülke farklı dini, farklı mezhepsel veya farklı e, kimliklere sahip insan bu konuda diyorlar. Şimdi maalesef son yıllarda özellikle Avrupa'da halkların bağ tarihte bazı dine insanları bugün Avrupalı siyasetçilerden şunu bekliyoruz. Camileri basıp el kadar çocukları gözaltı halkın bütün kesimlerini kucaklayan farklı kesimler izlesinler. Bu konuda derece kararlı bir şekilde gördüğümüz yanlışları açık açık anlatmaya, vurgulamaya devam edeceğiz. Çünkü bu gerçekten bir bölge sorunu değil, bir insanlık sorununa dönüşmeye başladı. Hepimizin el ele verip demin bahsettiğimiz gibi Farklılıklarımıza değil, ortak paydalarımıza bakmaya başlamamız lazım. En başta da hepimiz insanız. Ve soñ haberler aqqında siznen subetleşmege isteyim. Biz kördik ki, mına Karabah da istek kösterdi. Biz de yani çoq öyle Qırım mevzusını, qonusını alğanda, Qırım yıl-yıldan unutıla. Ne içün? Nasıl siz tüşünesiñiz? Şimdi Kırım giderek unutuluyor, daha az konuşuluyor. Ne kadar doğru emin değilim. En azından Türkiye için Kırım meselesi de aynı şekilde konuşuyor ve aynı şekilde tanınıyor. Bizim tutumumuzda en ufak bir değişiklik yok. Kırım'ın Şimdi e, bu konuda Ukrayna'nın yapmış olduğu, almış olduğu inisiyatiflere Türkiye olarak nasıl geçmişte destek verdiysek bundan sonra da aynı şekilde devam edeceğiz. Birleşmiş Milletler'de olsun, diğer uluslararası teşkilatlarda olsun bu konuda bir adım attığı zaman Türkiye hep Ukrayna'nın yanında oldu. Şimdi son dönemde konuşulan Kırım var. Önümüzde anlaşıldı. De şimdiden e, ziyaretler vesilesiyle. Dolayısıyla Türkiye olarak biz e, Kırım meselesini unutmadık. E, bu konuda Ukrayna'nın ve Kırım Tatarlarının yanında durmaya devam ediyoruz. Ya nasıl siz böyle inisiyatif, yani Türk dünyasını birleştirmege, yani Qırım meselesini çezmek içün böyle inisiyatifke, yani böyle teşebbüske nasıl baqasıñız, eger Türk dünyasını birleştirsek? Şimdi e, Çünki qırımtatar milleti olar çoq azlar, yani daima küreşte yaşadılar. Yani hayatları çoq zor. Yeni mına endi endi vatanına döndüler. Amma tekrar, mına tekrar biz köremiz neler oluyor. Tabii Tatarlar aslında e, Türk dünyasında gayet iyi biliniyorlar. Çünkü maalesef 44 sürgünüyle pek çok Kırım Tatarı binlercesi Orta Asya'ya sürüldü. Oradaki ülkelerde e, Kırım biliyorlar. Var. Dolayısıyla e, bu tabii demin söyledik her sorun bir günde çözülmez. E, gerektirir. Dolayısıyla atmak, doğruları paylaşmak, göstermek bu insanları motive etmek. Her de Kırım Tatarlarını da de Kırım gayret gösteren bir liderdir Sayın Cumhurbaşkanımız. Hatta en son e, Sayın Cumhurbaşkanımız Şubat ayında Ukrayna'ya geldiğinde burada yine Kırım Tatar liderleriyle Mustafa Aga'yla, e, Refat Çubarov'la e, bir toplantı yapmıştı. Onlardan ilk ağızdan sorunlarını dinlemişti, taleplerini, beklentilerini dinlemişti. E, ve bizlere bu konuda atmamız gereken adımlarla ilgili talimatları da vermişti. Dolayısıyla Sayın Cumhurbaşkanımız Kırım meselesine de Kırım Tatarları ile ilgili bütün konulara da son derece aşina bir insandır. Ve daa bir müim meselelerden biri, Türkiye tarafından teşebbüs kösterilgen edi, yani Kiyevde cami qurulması. Ve biz bilemiz, Türkiye Cumhuriyeti ülkelerde camiler qura. Ve bu mesele şimdi nasıl alda? Evet, yani Kırım Tatar liderliğiyle yapılan görüşmelerde bize iletilen taleplerden bir tanesi de Kiev'de bir cami inşasıydı. Bu konu uzun görüşmelerden sonra artık yavaş yavaş sonuçlanma aşamasına doğru ilerliyor. Bunu memnuniyetle söyleyebiliriz. Yani olacak. Olacak. İnşallah olacak. Bu camiyle zaten sadece cami de değil, biz aslında insanların sadece ibadet ettiği bir mekan değil, Kırım Tatarları için bir çekim merkezi, Kiev'de Tatarları, Müslümanları bir paydada buluşturacak bir ruhani da aslında ciddi şekilde ilerlemiş durumda. Hatta projesi Kiev Belediyesi ama ve bir sonraki aşamada da inşaat sürecine geçilecek. Yani, bu konuda biraz daha sabır gösterilirse çok güzel geleceğiz diye umuyorum. Ya ne zaman olacaq tahminen? E, falcılık yapmayalım. E, ama önümüzdeki aylarda istediğimiz şekilde süreç ilerlediği takdirde önümüzdeki sene güzel şeyler Haberler. Siz mına Ukrainada hızmet etesiñiz, bugünki künde Ukraina nasıl reformalarğa muhtac? Ukrayna bir defa reform ve Ukrayna deyince ben pek çok yerde Ukrayna'nın sürekli eleştirildiğini görüyorum. Hem Ukrayna içinde hem Ukrayna dışında. Şimdi Ukrayna 30 yıllık genç bir devlet. Şimdi 30 yıl az bir süre değil. Doğru. Ama Ukrayna'da avuç içi kadar bir ülke değil. 40 milyonluk geniş arazilere sahip. Farklı grupların bir arada yaşadığı e, bir ülke. Dolayısıyla daha iyi olabilir miydi, olmaz mıydı vesaire bu tartışmalar bir kenara. Ukrayna zor bir dönüşüm yaşıyor. Reformu bir günde bitirmesi için tebriğimizi yapalım. Şimdi onun ötesinde Ukrayna'da reform dediğiniz zaman olmaz. Yani nasıl değiştiririz? Bu düşüncedir reform. Şimdi için ekonomiyi dönüştürmek için yabancı yatırım çok kıymetli. Yabancı yatırım için yabancı yatırımcı ne arar? Hukukun üstü. Ben paramı kazanayım hem ülke kazanayım. Şimdi bu anlayışla hareket eden iş adamlarını, yatırımcıyı Ukrayna'ya çekmek için özellikle hukukun üstünlüğü, mahkemelerin tarafsızlığı, ben bu işte bir sıkıntı güçlü şekilde hissettirecek bazı reform çok daha fazla bilir. Bu yabancı yatırımlar sayesinde de ekonomisinden eğitimine, yeni yatırımlardan Rusiyenen ne siziñ olarak gidersem gideyim oradaki temel önceliğim o ülkeyle Türkiye arasında güçlü kılan hani görev yaptığım o ülke ülkeleşmek gibi bir olarak hem ikili ilişkilerimizi geliştirmeyi arzu ederiz, arzu ederiz. 90'ların başında ilk başta Karadeniz Ekonomik İnisiyatifi bugün geliştirir ne kadar ortak paydalarda buluşursak hepimiz bundan o kadar avantajlı çıkarız. Bugünki künde qırımtatar nasıl siz tüşünesiñiz? Yani da küreşte. Ukrainada bilinen, kamuoyu daha net gördüğü bir mesele. Yapılması gereken başka şeyler var mı? Kırım Tatarları Kırım statüsündeki yasa değişiklikleri bunların hepsinin farkındayız. Bunları biz de izliyoruz, takip ediyoruz. Ama örneğin bazı hususlar var ki bunları da memnun Devlet Başkanı Zelenski farklı bir partiden olmasına rağmen Türkiye'ye yaptığı resmi ziyaretlerde Mustafa Aga resmi heyette olarak her zaman alıyor. Bu önemli bir sinyal. Bu önemli bir mesajdır. Veyahut biz Kırım Tatarlar gündeme geldiği zaman karşımızda her zaman yapıcı, her zaman pozitif olmaya çalışan bir devlet görüyoruz. Daha fazla bazı konularda görüş ayrılıkları olabilir. Bunlar hayatın içindeki şeyler, bunlar hayatın gerçekleri. Ama her zaman olduğu gibi ortak paydalarda buluşabildiğimiz nispette her edilecek, herkesi mutlu edecek projeleri hep birlikte yaparız. Biz Türkiye olarak bu konuda Ukrayna devletiyle birlikte, Kırım Tatar liderleriyle birlikte önümüzdeki dönemde de yine çalışmaya devam edeceğiz. Ve programımıznıñ soñunda qırımtatarlarğa ne aytar ediñiz, yani nasıl destek sözlerini aytar ediñiz? Çünki bugünki künde biz bilemiz ki, bizim vatandaşlarımız Qırımda çoq zor durumda. Şimdi Kırım Tatarlarının pek çoğunun 2014'ten sonra Kırım'dan çıktıklarını, Ukrayna'nın farklı köşelerinde zor koşullarda yeni hayatlar inşa etmeye çalıştıklarını biliyoruz. Biz Türkiye olarak Tatar soydaşlarımızın, kardeşlerimizin her zaman yanında olduk. Bundan sonra da yanında olmaya devam edeceğiz. Başta da söyledim, Tatarlar çok büyük zorluklarla karşı karşıya kalmalarına rağmen her zaman kimliklerini, dillerini, dinlerini korumuş gerçekten asil bir halk. Biz de Türkiye Cumhuriyeti olarak bu ihtiyacı olsun. Veyahut da burada farklı köşelerde kimliklerini korumaya dans kurslarından gösterilen olduk, olmaya da devam edeceğiz. Dostun ötesinde olur denir. Biz onun ötesinde zorluklar aşılır, kimse üzülmesin. Bu sene herkes için daha da zor bir sene oldu. Önümüzde inşallah güzel güneşli günler bizi bekliyor. Biz dayanışma içinde olduğumuz müddetçe, omuz omuza el ele verdiğimiz, yürüdüğümüz müddetçe hiçbir zaman sırtımız yere gelmez evvelallah. Çoq sağ oluñız. Amin. Can yürekten sizge minnetdarmız. Biz bu güzel noqtada programmamıznı yekünleymiz. Hatırlatam, programmamıznıñ musafiri Ukrainada Türkiye Cumhuriyetiniñ büyük elçisi Yağmur Ahmet Güldere olğan edi. Bizlerni daima seyir etiñiz, çünki bizlernen daima meraqlı. Çoqusı işte yaşlar episi böyle yürekleri Qırımnen yana edi. Çirçikte başladı böyle initsiativnıy gruppalar olmağa, informatsionnıy kâğıtler kelip başladı bütün bu Qırım aqqında, qırımtatarlar aqqında. Bizim meselemizin başta bir dünyağa bildirmek. İşte başla, bizim de KGB. Böyle endi közünden keçire edi, çaqıra edi, çaqırıp netip, meni de çaqırdılar bir kere, eki kere. Bizim evni kelip tinttiler, ana aldılar bir talay, bir çuval türlü-türlü informatsiyalar. Protokol yazdılar üstüme, ana öyle, böyle. Komsomol nesi toplaşuvı yapıp tsehte. Barasız. Çıqardılar. Qırımğa ve çıqtım evden. İşke almaylar, propiskañ olmasa. İşke almağan soñ, evin de üstüñe keçiralmaysıñ. Bilmeyim, bir o beş-yigirmi dane drujinnik, anda sekiz-on dane militsioner, eki qartın çıqarmağa keldiler. Alıp ketip Aqmescitte SİZOğa qoydılar. Endi olmay. Çıqamız, mavzoleyge baracamız. Mavzoleyniñ aldında çıqacamız. Qapasalar, netseler, biz epimizniñ endi haberimiz bar, üç yıl eñ azından kerek. Adamlar kelgen edi. Moskva. Deseñ, yedi yıl keçti, amma O zaman kettik biz, ketmek kerek. Kerekmiz. Men Qırımtatar halqı soñki asırlar devamında çoq zulüm kördi ve bu küreş ve bu areket programmamız Adeti üzre birinci sual. Anam, babam Qırımda, babam Ordan. Or degeni şimdi Armânsk deyler. Or Qapı evel. Or Qapı, Or Qapıdan. Anam köyünden. Olar evlengen zamanları ekisi de östürdi. Anam da endi büyügen, yetişken edi, barabar 48 senesi evlendiler. Ondan da 48 senesi men dünyağa keldim. 48-de Özbekistanda Kitap degen şeerde. Biz Er zaman men Çirçikte yaşadım. Qorantamızman anda yaşadıq. Asıl da demek, yıllar sizge Endi balalıqta olğan kimer şeylerni hatırlay edim. O zaman televizor yoq edi, o biz Kim onı diñley? Nasıl olsa da, qoñşular bar edi, soy-soplarımız bar edi, men aqılımda, aqşamları aslında çoqusı oturmağa bara ediler, qolumızğa mına Aman laflarnı bağlı. Bizim baba tarafımız, olar Orda oturğanlar, aman böyle bir topraqta nede çalışmağanlar, olar bu alış meselesine. Ticaretnen oğraşqan. Ticaretnen oğraşqanlar, or. Bereket toplanğan soñ, onı satmaq kerek, alıp ketmek. Ukrainadan kelgen malların bular soñ anda alıp işlernen oğraşa ekenler. Soñ biz masallar çoq diñley edik, aqşamda biz barsaq netsek, aqşamları soñ bizge yaşında kitapta qartlar teravige toplana. Soñ bizler, balalar, qani, barıñız, baqıñız, ana, birinci yıldız yıldız köründi, avuz açıla. Onday bir balalıq zamanımızda. Teraviylerge menim qartbabam meni alıp bara edi bir qaç kere. Siziñ aqlıñızda eşitken edim, o sovet zamanı edi de, ve oraza tutmağa deyler, bermediler, aş-suv töke ediler ağzına. Özbekistanda öyle şeyler olğan edimi, yoqmı? Men onday şeylerin, men bilgenimde, Evinde bir o, belkim sekiz-on adam bar edi, belkim ediler. Soñ bayram künleri Onda endi özbekler de, etrafımız özbek edi, onıñ içün anda böyle bir diniy taraftan er alde ağırlıq, ağırlıq körmedik er alde. Çünki bu bayram künleri nesi, bizlerniñ balalarnı cibere ediler, ana qollarımızda torba, üylerine barıp, ana hayırlı bolsun, ne, üç-dört bala ya beş-altı bala, ana soñ olar işte konfet, bir şeyler, onday şeyler bere ediler. Balalıqta o pek bir meraqlı şeyler edi. Asıl da yaşlığıñız nasıl keçti, neler hatırlaysız anda ğurbetlikte? İşte, bala deseñ, bala, o bala pek bir onday nelerin farqına barmay da. İşte, o bizim babalarımızğa ana nege podpiske qatnay ediler, ya da rayondan çıqmağa olmay, bir şey etmey, ya da. Komendant vaqtı edi o vaqıt. Komendant devri edi. Rayondan çıqsañ netseñ, menim babam, qartbabam, olar usta ediler, usta adam, ustalıq yapa ediler. İşte, köylerde, nerde ana bir eşekleri bar edi, instrumentleri, ne. Ondan soñ ana çanaq, çölmek, qopqa tüzetmek, ne, onen olar kün keçire ediler. Çalışqan aqqı, ana işte, birisi ötmek bere, birisi şeker bere, birisi Böyle yemişler, quru yemişler, bir şeyler şaytip olar, men duymadım, biz açlıq, böyle sıqıntı duyulmadı bizler. O vaqıtte öyle etip yaşadılar olar, böyle devlette işleri yoq edi. Olar pek aytmay ediler, men aqılımda yoq, no olar başta bir Özbekistanda olarnı ketirgende netkenler, uzaq kolhozlarğa tüşkenler. Anda çöllerde çalışqanlar. Babam bir ayta edi, işte, bir vaqıt, bir kere musur nesiniñ, tarlasınıñ yanından keçkende, bu babam endi askerlikten kelip, fronttan kelgen, işte, o zaman ne, 46, 47 seneleri, bu şu yerden ketkende bir qoçan musur alğanım, taze musur aşarım dep, ne. Şu yerde de olarnıñ bir neler, qaravulları at üstünde bu tarlalarnı qaravullay ekenler. İşte, adamlar aç zamanı ne dalmasınlar bu nege dep. Amma babam da şaytip bunı körip qalğan, o da soñ onı bir bayağı qamçılağan. Qamçınen, qamçını tayaqlağan degendey. Ana, onday zamanların aqılımda işte bu nedir. Umumen halqımız anda ğurbetlikte, sürgünlikte, hatırlaysızmı, nasıl problemlernen rastkelgen edi? Çünki çoq eşitken edim, misal, böyle aliy tasil almağa bermey ediler, işke, bazı böyle vazifeli işke almay ediler. Siz nasıl problemlerini hatırlaysız? Aslında, bilmeyim. O şeylerni hatırlap olamayım, çünki oqumağa netmege bu kitap ifaq şeer edi. Onıñ içün eger oqumağa ne ketmege istegen adamlar ketediler ya bu oblastqa, Qarşı degen yerge anda ketedi, ya da Samarqandğa, soñ Samarqand, Taşkent endi o yaqta. Aman o yaqqa ketmege zamanları er alde komendant rejimin endi yuvaşlattırğanlardır, belkim, belkim boşatqanlardır, çünki askerlikke almay ediler, aman menim emcem askerlikke, armiyağa ketkeni şu anası, anası onı netip işte artından ağlap netip qalğanın o, onı hatırlayım. O da herhalde 56-dan, ya 56, ya da 56-dan soñ birinci askerlikke olar alınğan edi anda o zaman. Asıl da siziñ Ondan nesili- evel almay tatarları. Asıl da siziñ nesiliñizge baqsaq, epiñizde böyle duyula Qırım sevgisi. Asıl da ğurbetlikte o vaqıtları ana-babalar nasıl yaşlarına, demek siz Qırımda doğmağan ediñiz de, amma siziñ nesiliñiz ne içün öyle Qırımnı seve edi? Nasıl ana-babalar bu sevgini, bu duyğularnı sizge aşlağan ediler? Nu, aslında, Bir, ne deyler onı, bilmegen şeyge aves etesiñ, işte, başqa bir dünyanı, başqa bir yerlerni körmegen yerlerni körmege isteysiñ, aves etesiñ, onıñ içün o şey. Bizlerge de balalıqta er zaman toplaşsalar qartlarımız, böyle adamlar, Er zaman olarnıñ arasında lafları çoqusı Qırımda olğan şeyler. Qırımda nasıl yaşay ediler, nasıl toylar keçe edi, bilmeyim, dualar keçire edi, daa başqa bir şeyler. Bütün şu Qırımda. Soñ bizler de, elbette, pek aves ete edik körmege. Çünki biz o, bizge bu, nasıl deyim, Belgisiz bir yer edi. Tek bizge qulaqlarımızğa işte, bizge nasıl olar ayta ediler, ana öyle yahşı edi, ana. Ebet, şimdiki kibi telefonlar yoq edi sizge köstermege onı. Körsetmege, körsetmege bizge nasıl, bizge körsetmege de ne yoq edi, çünki kitaplar yoq edi işte Qırımın körsetmege. Biz birge mektepke barğan vaqtı, men birinci sınıfqa mektepke bardım, men özbekçe bile edim, tatarca bile edim, bizler Rusça bilmedim, amma bizim ana onday bir devir edi. Ondan soñ rusça ögrenip. Aytmağa daa bizim nelerimiz bar edi, bütün bu toylar, dualar, sünnet toylar, büyük toylar, neler, endi işte bizlerni sünnet toylarğa nege alıp Dey ediler onday tellemek, süslemek. Mesele qataytıp böyle. Biraz tellep dep, ana içine soñ bu mına bizim şeyler içinde türlü şeyler bar. Men körmedim. Tek mına bu bala zaman yerde olar episi böyle neler özbeklerde yoq edi, bizde ana o zaman onı yapqan zamanda ana ayta ediler, ana bu bardıq, mında bardıq, qışta arabanen kettik, o şeylerin onı körmege ketken vaqtı onı pek bir Candan çıqıp tatlı. Böyle baqsañ, bir alçaq böyle, böyle baqsañ, sevilecek şey yoq. Sevilecek mına böyle körmege. Qırımğa ketecekmiz degende, bu yazda tatilde nede birevler barıp kelseler, endi bu bara edik. Bu alıp başladı ve umumen nasıl da areketler areketlerni edi o yıl. Areketçilerniñ men endi böyle añlap başladım, biz endi o zaman bir dayım yaşay o da student yaşında olsa olsa bir yigirmi, 22 yaşında ya bar. Soñ olar Taşkentte şu altmışıncı yıllarnıñ başında, belkim ondan da biraz ertece studentler yavaşlaşıp başlağanlar öz arası, tam tanış biliş. Demek er Olar baş toplaşuvlar bir şeyler olarnıñ özleriniñ. Soñ o toplaşuvlardan ne edi, yaşlar bilmeyim, tam birinci mayıs ya bilmeyim, daa bir şey boş vaqtı. Sebepni qullana. Sebep qıdırdı, sebep faydalana ediler elbette. Gece Bala. Amma anda birge olar kelip, işte, laf ettiler, oturdılar, çay, qave degende şeñlendiler, oynadılar, laf ettiler. O vaqıtte birinci kere o Çirçikte böyle initsiativnıy gruppalar olmağa, informatsionnıy kâğıtler kelip başladı, bütün bu Qırım aqqında, qırımtatarlar aqqında, kimlerniñ işte Men körüştim, informatsiya yazıla edi aselet, şo informatsiya içinde. Demek, o vaqıtları bu faaliyet böyle gruppalardan ibaret edi. Böyle obyedeneniye demek. Da, o, o bir yerde ne, registratsiya olğan ya da bir türlü birevniñ svası yoq edi, onday bir komsomol, pioner degen onday işte adamlar olar yoq edi. Kelir, kere, eki kere baqa, köre, işte, ya da saqına, çekile çetke, ya da. Aralarında çoqusı Qırım yana edi desek olacaq. Asıl da bu faaliyet nasıl yol köre edi, nasıl da ne yapa edi de, neticesinde Qırımğa qayttı, faaliyeti aqqında ne ayta bilemiz? Bunıñ degendey, tsel, soñğusı Qırımğa qaytmaq. Amma oğa yol tapmaq, ebette, o, o er alde böyle bir doğru, tüz yol degil edi. Anda yazmaq, aytmaq, onıñ içün bizim meselemizni Moskvağa yazayıq, o zaman nasıl Stalinge yazayıq degende, o da Demek, farqlı baqışlar bar edi o vaqıt. Farqlı baqışlar bar edi. Amma Başqa yerlerde de çoq edi. Soñ bizler de işte özümiz böyle bir ne deyim, er alde qıdıra edik, yüregimizde bar. Arqadaşlar bar edi. Soñ bizlerniñ yaşların bizden Demek, böyle initsiativniy gruppalar peyda ola ediler. Böyle etip, başqa bir yerde onday yoq, evler edi. Qınamağa bu olarnı toplaşuv dey ediler, sobraniye. Qaldırmay ediler. Parkte, ondan evel bir boş yerde toplaşa ediler. Soñ parkte derviza keçirmege qarar alındı. Onda da işte adamlar toplandı, başladılar. Bir komanda kelgendir da, milletin böyle netmek. 67-de de çıqqan edi ne, ukaz böyle o krımskih tatar, qırımtatarlar. Başla, bizim de KGB böyle endi közünden keçire. Siz doğru barasız, böyle bir qabaatlılar. Soñ, endi bu 74-nci senege yaqından kelgende, bir kün 18 mayısta, 18 mayısta toplaşqan, ediler, dua evde student ne Qırımda polisler kelip basqanı o zaman da öyle şey yoq edi. Kelediler üç tane adam, üç tane. Material. Öyle etip, bular 18 mayısnıñ bir kün evelsi bizde, bizim üç nede, işte bu SİZOda, e. O vaqıt KPZ adlı edi. E, KPZ. Üç kün tuttılar, ondan soñ ciberdiler. A, protokol yazdılar üstüme, ana öyle, böyle. No, başqa bir ne, böyle bir... Basqı duymadı. Basqı pek duyulmadı. Tek endi men yetmiş dörtünci senesi meni institutta bitirgen soñ armiyağa barmaq kerek edi bir yıl. Şu ara, şimdi o zamanda da işten çıqmaq kerek, o vaqıtte meni komsomol nesi toplaşuvı yapıp tsehte, tsehte de degil, zavod komsomolları, ana, sen devletke qarşı iş alıp barasıñ, sen böyle duşman, duşman. Nesi qabaat, Sovet ükümetine qarşı iş alıp barasız, toplaşasız, bir şey etesiz. Ne içün öyle yapasız? Men deyim. Vatanımızğa ciberiñ, bizim vatanımız. Lafımız. Asıl da, asıl da böyle basqılar olsa, böyle taqip etseler bu faallerni, areketçilerni, siz de bu aretke, bu areket. Aslında. Çünki qaparlar ya da alıp bir şeyler bayağı bir zararlar da bu sudlar oldı, biz bar eger de tutıp olar qapasalar bir qapaları üç yıl eger nese ziyade qapağan soylarınıñ Şimdiki kibi qapamay ediler. Şimdiki şimdiki yetmişinci yıl neler verbovka başlandı. Qırımğa bir qaç qoranta, bir qaç yüz degendey qoranta başlamağa. Bar. Qalğan soyları bar edi, sürgün etken soyları bar edi. Öyle o zaman böyle soñ edi. İşte anda barıp bir yıl barıp, men uje evli edim o vaqıtte, bir yıl askerlikke qaytıp keldim. 75 senesi, eki ay evde oldım ve dedim, men ketem endi Qırımğa ve çıqtım evden. Maşallah. Öyle de bir ne oldı. O vaqıt, demek, Qırımğa ketkende, nasıl deyler, doroga v neponâtno kuda, doğrumı? E, anda ketkende, anda bilmeysiñ, qayda baracaqsıñ. Meni bir türlü adresim yoq, kimge baracağım. Tek bir qaç, bir eki dane mında yaşağan adamlar, ana birisi Qarasuvbazarda, birisi Aqmeçitte, bir adam nede, onda mında yaşaylar. O, öyle etip, yolğa çıqasıñ böyle. Tek cebimde, men armiyadan keldim, mına saña param da yoq edi, beş-altı yüz kümüş para bar edi mende o vaqıtte. Soñ Qırımda ev qıdırmağa, qayda qıdıracamız, bir ne, Aqmeçitte Ebazer yaşay edi, arqadaşımız, anası Tevide apte. Olar, men añlağanıma, bilgenime köre, o zamanda olarğa çoq kele ediler adamlar. Aqmescitte uçaqtan tüşe ediler, bilgen soy. Çoqusı onday kele, o soñ Ebazer olarnıñ anda-mında, olar endi yaşay ediler anda, Aqmeçitte. Öyle etip men 5-600 kümüş paranen kelip tüştim, ev qıdıram. Çünki şeerlerde belli o, o parağa bir şey alınmaycaq, sovet parasınen. Soñ köylerge. Aman şükür Allağa köylerde de, köylerde de ana Kerem köyge meselâ, bu çöl taraflarda köylerge nege tatarı yes dep sorayım, şo köyde qarşılağan. A, deyler, anda bar bu verbovkanen kelgen soyları adamların bar, bilmeyim, başqa türlü, başqa türlü soyları yoq edi, çoqusı bu. Tek verbovkanen. E. Olar soñ ayta ediler, e, vot anda, anda yaşay bir tatar. Anda kelem, selâm aleyküm, aleyküm selâm, men mına, menim adım Riza, Mında ev qıdıram, Qırımğa. İşte, bir gecege meni alırsız. E, şükür, kir. Anda o zaman böyle gostinitsa ne qıdırıp oturmağa ne yoq edi, sıra kelmey edi. Tatar oldımı köyde, bitti, mıtlaqa tapmağa, aşamağa, yatmağa yer bar edi. Şaytip. Soñ 75-te kelip Qırımda qalıp oldıñızmı? E, men 75-te keldim. Qıdıra-qıdıra, soñ Qarasuvbazar rayonında bir Deren köyde, tatarca adı Otar, ruslar onı Rodnoye dey ekenler, bu Muromskiy, bir köyçik. O zamanda o köyde bir altı-yedi qoranta yaşay ediler. Olarnıñ içinde bizden bir eki-üç ay evel kelgen Ramiz Netovkinniñ qorantası yaşay edi, rametli. Olarnıñ yanında adamdan taptım ev. O zamanda ev tapmaq da bu anda yaşağan ruslar da qorqa ediler satmağa bir kereden. Dokumentleri nesi. Amma şükür Allağa bizim men alğan evim 600 kümüşke o zaman aldım. Olar ne dokument magument bir şey soramaylar menden. Özleri bolğan soylarını qaldırdılar. Bizlernen beraber bir afta bir afta yaşadılar qalbi. Köçip kettiler bu Ukrainağa, İvano-Frankovsk tarafqa bir yerlerge eken o. O deseñ, soñundan men endi onıñ farqına bardım, olarnı da bir zamanda bu sürgün etkenler Ukrainadan, ketirip Qırımda yerleştirgenler. Ana evi, eski tatar evlerini bergenler bir şey. Bu da bizim bu ev alğan nemiz, işte adam. O özüne qayttı. Özlerine qayttı. Na rodinu poyedim dedi, qorantasıman oturdı, keldi, şaytip ettik. Dilâra keldi, o zaman apayım keldi, 76-nı mart ayında keldi. O zaman endi eki aylıq oğlumız bar edi. Eki aylıq, üç aylıq, üç aylıq, yoq, mart ayında üç aylıq. Keldi, soñ artından konteyner ciberdi. Konteynerde kelip çıqtı, konteynerniñ içinde işte bizim bütün bizim olğan baylığımız degendey, bizim qorantamıznıñ şey içinde mototsikl birge bar edi. Ana o qadar o konteynerge konteynerge köre bizim şeylerimiz. Şükür Allağa, nasıl olsa da kelip çıqtı, ketirdik. Öyle etip biz 75-niñ soñunda men o yerde qaldım. 75-ten 79-ğacıq biz şo köyde oturdıq. Elbette, ne qadar yer olsun, ne qadar oñaytsız yer olsun, qayerde olsun, propiska degen şey yoq. Demek siz Propiskanı öyle de yapmadılar. Propiskasız yaşadıñız. E, bizim bütün nemiz propiska yapmasa, işke almaylar propiskañ olmasa. Propiskañ işke almağan soñ, evinde üstüñe keçiralmaysıñ. Ana. Episi bir-birinen bağlı edi. Episi bir-biri artlı-artından, episi bir-birevin tuta. Onıñ içün işte öyle yaşadıq biz tap 79-ncı senegecek. Onıñ içinde o, o seneleri işte işke, işke almaylar, bir yerge işke almaylar. Ana yaşağanımız işte Qaydan ne tapsaq. Dağlardan çeçek cıya edik, meselâ, baar vaqtında olarnı cıyıp sata edik, tap başqa şeerlerge, nege, işte, çeçek satmağa kete edim, tap onday edi. Ondan soñ böyle vaqtı bu bağçaların, nelerin cıyğan vaqtı artlarından barıp olardan qalğan bir şeylerni tapmağa mümkün ola edi. Olarda o zaman böyle ad bar edi, çambola deyler. Ana öyle edik, bağçalardan qalsa almalar, yerge tüşken bir şeyler. Daa bazıları aytalar, qoqlamaq. E. Soñ, amma kimer vaqıt olarnıñ bu kolhozlarında, etraf er yeri kolhoz, kimer vaqıtte kolhozlarında bir içinde, kolhozniklerniñ içinde pek bir hasis soyları da çıqa edi. Brigadirleri, bilmeyim, bir bizim, meselâ, menim rametli qaynatam, olar da o vaqıtte endi kelgen ediler. Tek yanaşa köyde otura ediler, Muromskiyde olar otura edi, bizler bu otarda edik. Qaynatam bizge kele edi, torunlarını baqmağa, bir şey. Soñ barabar bir kere kettik tarlağa, anda ne, Mısırboğday cıya, kombayn cıya. Soñ olar kombayn ketti, endi işini bitirip, artından anda-mında tüşken qoçanları, mısırboğday qoçanları, oların cıya edik. Cıyıp-cıyıp, işte, ayvanlar bar edi, bir-eki, bilmeyim, tam, qoy bar edi, olarğa, işte, ayvanlarğa. O zaman daje mına bu traktor keçip kete, onıñ kombayn keçken, onıñ da köpçeklerinen anav qoçannı ezip taşlağan yerge. Bu bizim babay pıçaçıqnen alıp, anavın yerden netip, Olarnı, olarnıñ bu nesi keldi, işte bu brigadiri, ana, siz, siz saçtıñızmı? Yoq, biz saçmadıq. Ayse, neçün alasız? Ya biz mına tüşken soyunı alamız, biz siziñ tarlañızğa kirmeyik. Andan, bu da olmay sizge almağa. Öyle, bunı da tartıp aldılar. Onday şeyler de olğan edi. Asıl da siz evelsi ayttıñız, siziñ ana-babalarıñız Qırım aqqında böyle cennet kibi bir yer aytqan ediler. Birinci sefer Qırımğa basqanda nasıl duyğularıñız edi? Men bellesem, köz yaşımız kele edi, torlı o qadar, işte, topraq öpmege ne bar edi, onday. Men soñundan da bir yerlerde bir eşitsem, netsem, tamam, biz de tıpqı o şekilde duya edik özümizni. Onıñ içün bizge, belkim, Qırım biz körgendiy tatlı, dülber olğanı başqa birevlerniñ közlerine bek bir başqa türlü körünedir, böyle bir bek o qadar dülber biz kibi degil. Amma biz onı böyle yürekten sevip, er bir şeyine razı edik. Çünki er bir şeyine razı degenimiz, çünki işke almaylar. Ekimiz de aqay, apay injenerler. İnjener, mehanik kolhozğa kerekim? Kerektir er alde onday adamlar, almay ediler. Bizim sud etmege, mahkemege. Mahkeme neçün? Ana siz propiskasız, pasportnıy rejim qapata, qapatmasa vısılka, Maña da şaytip, maña vısılka bergen ediler eki yıl, üç yıl, amma o endi o qarar çıqqan soñ çıqarıp attılar. O zaman üç qoranta bizim soylar. Bizim qoranta, bizim bu qaynanam, qaynatam ekisi otura ediler, olarnıñ qorantası ve bizim bacanaq Zuyada otura ediler, olarnıñ Zuyadan. Üçümizniñ bir üç qoranta bizlerge qoştılar. Çıqardılar nasıl? Bütün militsiyalar, drujinnikler maşinalarnen, avtobuslarnen keleler. Meselâ, bizim Men edim o zaman, qaynatam evinde edik, olarnıñ eki qartın bir Aslında o selsovette. Yaqın. Aman olarnıñ içinde yarısı daa propiska olunmağan. Bizim qaynata, olar da anda şu aytıp nesiz otura ediler. Olarnıñ bir avtobus militsiyalarnen, bilmeyim, bir on beş-yigirmi dane drennik, dane militsioner, qartın çıqarmağa keleler bular. Gruzovoy araba, maşinaları bar, olar bütün E. Meni qaynanam öyle oldı işte, menim qaynatam, qaynanam üçünci kere sürgün oldı sayıla. Birinci sürgünlikleri bu raskulaçivaniye dep 29 senesi olarnıñ özleriniñ köyünden, bu Sudaq rayonında Ayserez köyünde otura ediler, özleriniñ köyünden, özleriniñ evinden sürip Uralğa ciberdiler. Ondan soñ olar nasıl qaytıp keldiler? 44 senesiniñ sürgünligi. Soñ cenk, o zaman olar endi köylerine qaytmağa saqındılar, çünki köylerine qaytsa kene olarnı qapaycaqlar. Olar başqa bir çöl köylerinde, Kezlev tarafta köyde ediler. Andan o köyden olarnı 44-te çıqardılar. Özbekistanda, ana Özbekistanda qaç, beş balanen şo o qorantanı çıqardılar anda. Özbekistanda soñ daa eki balaları oldı olarnıñ. Ana, şimdi endi 79-da endi biznen de barabar, olarla beraber epimizni bir ne çıqardılar. Alıp ketip Aqmescitte bir gece bu nege Aqmescit, Simferopol, Baku anda vagonnıñ içine qoydılar, eki ne Bizler neden Kerçten paromdan çıqıp o tarafına çıqtı, toqtadı. Sovet o yerde Tamanda yerleştik. Demek, Qırımdan sürgün etilgen soñ Tamanda yerleştiñiz. E, Tamanda yerleşkenimizde bir qaç ay oturdıq. Anda bir arqadaşlarımız taptıq. Ondan soñ daa bir yerde, Sennoy degen yerde, bir qaç ay. Soñ ondan endi 10 yıl aqlarını talap ete ediler ve böyle bir qaç kere barılğan edi ve Moskvağa ve siz de bu delegatsiyada ediñiz. Aslında o narazılıqlar aqqında ne ayta bilesiz? Bu 87-den evel, 85-86 yıl durumı bek ondan evel yılında Qırım bizim meselemiz ağır durumda edi. Qırımda yaşağan devlet o türlü-türlü zulumlıqlar yapa edi. Evleri buldozerlernen yıqqan soyları oldı, evlerinden sürgün eteler, buldozerlerini yiberip Gecesi yarığa yaqın kelip basıp, episi şeylerin nesini toldurıp, sürgün ete ediler. Eger olar uzaqlarğa yibermey, Qırımnıñ içinde qaldırğan bolsa, Kene de bizim halq telefon yoq edi. Amma nasıl o qadar ekinci künü, meselâ, bugün gece Birlik ediler. Şu Er afta mıtlaqa adamlar anda toplana ediler, bu propiska, propiska dep. Bir şey 78 özü Cenaze vaqtında köylerden, nerden adamlar şo olarnıñ köyün yanından keçken avtobuslarğa birge yasaq ettiler şo köyün Baqmayıp, biz meselâ ketken zamanda şoför yoq. Qapını da tekaran aç, biz alıp çıqayıq. Onday. Öyle etip, er bir taraftan men o zaman şaşıp qaldım. Bizim şu cenazege birge er bir taraftan adamlar böyle olğan yerlerden cayav barıp, o içün pek birlik edi halqlar. Eger bir yerde birevin bir toy defa kelip onda işte böyle bir birevin ne sen noğaysıñ sen yoq kibi. Tatar qalpağı endi mesele keldi, bir yaqqa ketecek avtobus yoq, bilmeyim, yola çıqarıp qolunı. Tatar qalpağı oldumı, o bizim tatar kim olsa olsun, araba birlik. Men bellesem, bu ağır zamanlarda millet er zaman birleşe. Bir türlü, ne deyim, bir bir yamanlıq ortalıqta yoq edi. Pek bir birleşmek, birleşe ediler. Onıñ içün bizim halq şimdiki devirde birge, böyle baqsañ, evelki bizim endi bizim nemizde, qanımızda bar o birlik. Bir-birevimizden biz öyle de bir yeñecekmiz, qısmet etse, inşallah. 87-de bu devlet perestroyka degen bir devletniñ qararı bar. Şu perestroyka bizim halqqa, elbette, balaban bir fayda ketirdi. Özümizge endi netmey edi, duşmanlıq pek yapmay edi. Kene bizim qırımtatar dep yüreklendi ketmege. Moskva ketecek yer qayda? Moskvağa ketmek, andan talap etmek, bu sovet. 87 senesiniñ protestlerinde ne qadar adam iştirak etti Moskvada? Pek çoq adam iştirak etti. Biz, biz, bilmeyim, men bellesem, endi sayısını men aytıp olamam. Biz, bizler, men barğan mesele vaqıtte biz endi o zaman kene de devlet qarşı tura. Neden poyezdlardan tüşüre ediler, avtobuslardan saylap ala ediler. Meselâ, mına bizni tüşürdiler nede, Krasnodarda biz nettik, poyezdğa minip kendi ketemiz, aqşam gece poyezdine bizni vı ne poyedete dalşe, ketmeysiz. Aydı, ketmesek de, yahşı, biz qaytacaqmız. Bir qaç ostanovka aldına bardıq, başqa ne barıp çıqmadıq, anda da bir. Çıqıp, anda avtobuslar, Moskvağa qatnağan avtobuslarğa anda-mında öyle etip kete ediler halqlar. Demek, anda baqmaq içün tekrar talap etmek kerek. Talap etmek kerek, e. Aman. Tsentralnıy komitetniñ Bizler yaşmız, baqqanda bizlerden esli adamlar bar edi, bu neler, eski, eski degenim, işte, bizden büyük. Demonstratsiyağa. 67, yoq, 87, altıncı iyül edi. Birinci, qayda baracağımız. Söylemeyim, canı ağırır belkim. Ne olsa da, o dey, Nasıl etip biz anda mavzoleyniñ qarşısında, anda Lenin yata da, sen añlamaysızñ? Birevler. Gizli. Saat bir edimi, eki edimi, er taraftan anav mavzoleyniñ yanına keldik. Episimiz bir-birevimiz erteden azırlendim, mınav nelerden qadınlar anav prostıneler, ne, beyaz materialdan uzun-uzun ne, nemen, transparant kibi nelermen, dudaq boyasıman. Gubnuşka, olarnen bizim nelerimizni yazdılar, Qırımğa qaytmaq, başqa şeyler, ne, episini. Anda da böyle, işte, mına çasovoylar deñişeler, o zaman biz, olar deñişti, biz turacamız o yerde çıqmağa. Öyle etip toplandıq, aman bir nesi bar, çünki bolmağan şey adamlarğa biraz ne ola da, saqınasıñ, qorqmasañ da. Bir türlü sanki dersiñ, vot, eger tiyseñ, ana o adam ne kibi, davul kibi ses çıqaracaq, o qadar onday bir ne, onday netip. Çünki qapasalar, netseler, biz epimizniñ endi haberimiz bar, üç yıl eñ azından ketecemiz. Mavzoleyniñ qarşısında, Sovet ükümetiniñ eñ bir özeginde çıqmaq. Biz Analar baqıp oturamız. Çoq yüreler ploşçadta, turistler neler, mavzoley. Bizler de işte nettik, toplandılar. Bir kereden tögerek mınaday bir-birevimizniñ işte ortada qadınlar, çetlerinde aqaylar. Soñ analar ketkenden bizler ayaq üstünde turıp, anav nelerin transparantnı açtıq tögerek çetine. Herhalde, KGB-de şaşıp qaldı qalbi. Başladılar çapqalamağa etraflar, tam polisler, molisler, militsalar. Apaylar bir yerde, soñ Vatan, millet, Qırım, e. Bizni qaytarıñız Vatanımızğa, biz qırımtatarımız. Zaten anda ne, mına bu Moskvadaki olğan İnsidentlerin olarğa haber etildi. Soñ olar özlerini. Körüşüvge talap ete ediler, amma Gorbaçövnen körüşüv olmadı da. Delegatsiyada bu körüşüvde siz de olğansız, asıl da neler aqqında anda laf ettiñiz? Endi bu mavzoleyniñ qarşısında turdıq, birden netip, toplap, netemiz, ses çıqardıq, degende Qırımğa da bu militsiyalar Soñ yazılğan boyalar qolumızda nede qıp-qızıl, sanki dersiñ qollarımız qan, onday. Aman o yerde bir kimseni netmediler, qapamadılar o demonstratsiya olğan yerimizde. Dediler, ketiñiz mında, tamam, sizni şimdi qarşılaycaq, ne, siznen körüşecek anda ne, TSKnıñ adamı. Öyle etip bizler böyle tizilip, tizilmey işte, sıranen bardıq, çünki uzaq yer degil edi, bir qaç yüz metr o yerden böyle ne etip, Korrespondentler. Ondan dediler, ana bu Demiçevnen körüşüv olacaq, amma bizim maqsadımız, talabımız, körsetiñiz bizim Gorbaçövnen ve qabul etiñiz bizim saylanğan bizim adamlarımıznı. 16 adamın cedvelin berilgen edi. Aman olar tez-tez mında yürüñiz, ana qarşılaycaqlar. Soñ kim baracaq, kim baracaq, ana işte ketecek adamlarnıñ içinde meni de qoştılar. Ana, öyle etip biz Demiçevnen körüştik. No, olarnıñ er zaman nesi, ana siz bek netmeñiz, demonstratsiya kerekmey etmege, çünki dünya yahşı körmeyler. Ya Siziñ talaplarıñıznı ebet biz qabul etecemiz, bir şey. Öyle etip, ondan soñ, ondan soñ daa çoq oldı. Altından soñ bir aydan ya bir qaç şu aylarnıñ içinde, yaz ayları çoq edi. Moskvağa kelip. Qadınlar bala-çağalarınen, balalarınen kelgen soyları oldı. Yaş-yaş, işte, qart soyu, yaşı-qartı bek keldiler. Ana, mıtlaqa Qırımdan kelgen zaman adamlar bar edi, Krasnodar ülkesinden, Özbekistandan. Onıñ içün bütün qayerde qırımtatarlar yaşay, episi yerden anda kele ediler. Ondan da soñ, ana, komissiya Dogujiyeva dediler, daa bir Şaytip, bir-eki komissiya ne tizdiler. Biz de o zaman endi Qırımğa ketip başladılar adamlar, uje endi tap o qadar başlarında saqınmay ediler, serbest edi, Qırımdan mına sağa köterip atmay ediler. Tek türlü-türlü ediler. Ana, paromdan ketmey. Anda bar eken, ana zapretnıy zona eken, o eken, bu eken. Öyle etip şeyler bizge qapata ediler. Elbette, o Demiçevniñ körüşüvi böyle bir olarğa bir manaçıq oldı. Tek bizler şu demonstratsiya. Böyle formal keçti. Formal keçti. Onıñ içün onıñ neticesi mına sağa bir balaban bir şey biz duymadıq. Endi uje, endi halqımız daa ziyade kelip başladı. O zaman soñ bular mecbur oldılar, mecbur oldılar netmege, işte halqımıznen körüşmege, komissiya tizmege, bir şey etmege. Riza ağa, siz Sovet ükümetiniñ bu zulümini kördiñiz ve sizden mıtlaqa soramaq isteyim, 2014 senesi endi halqımız aman-aman dayan evler qurıp, işte yerleşip, böyle sakin yaşap başlağan vaqıtında kene de, endi sovetler degil, endi bu rus devleti kelip Qırımnı bastı. Episi. Temsilciler bar edi. Bu bir şaşılacaq bir şey edi bir taraftan, çünki iç böyle nesi yoq, kim olğanını, qaysı taraftan, aydan uçıp keldilermi, ya da Rossiyadan keldilermi. Oğa köre de bizim halqımız Meçitte olar kelgen soñ bütün yol boyları neleri bu olacağı Aman, men bellesem, bizim halq nasıl olsa da bu rus devletiniñ aqılın kördiler neday olğanın 200, 200, 300 yılnıñ içinde. Onıñ içün, ebet, o bir bilinmegen bir şey oldı, amma kene de bizim halqımıznıñ içinde er bir tarafta de köremiz, bu olarnıñ yapqan basqıncılığına bizim halq oturmay, kene de qarşılıq körsete. Asıl da halqımıznıñ halq olaraq quvetini nede köresiz, Riza ağa? Çünki mında, misal, çoq ukrainlernen laf etkende, olar episi şaşıp qalalar, ana siziñ nasıl halqıñız küçlü deyler. Siz halqımıznıñ küçümizni neden köresiz? Men bellesem, bizim birligimiz. Eger halqımız dağınıp, böyle er birisi öz-özünen saqlanıp bir yerlerde otursa, o zaman biz yoq olacaq ketecemiz, yeñilecek, yoq olacaq ketecemiz. Çünki bizlerniñ soñ pek qolay olacaq başqa bir, işte, başqa milletke qoşacaqlar, iş bitecek. O zaman tek bizim birligimiz, bizim birligimiz ve böyle yumruq kibi degendey olğanımız, o, o, ondan olar qorqalar, o da bizim küçümiz. Eger biz şimdi parçalanıp başlasaq ya da bir-birevimizge bir ters bir şeyler yapıp başlasaq, o tek zarar, tek, tek o adamlarğa degil, bütün milletke zarar ketirecek. Men öyle düşünem. Çünki bu sürgün zamanında ne qadar bizim halq ağırlıqlardan, ölümliklerden qurtardılar. Çünki bizim qartlar ayta ediler, ana, işte, hastahanege qoydılar, sağlam ediler, yarın qaytacaq ediler, yarın kelip olarnı alacaq olsaq, ayta ediler, ana, olar öldiler. Neden öldiler? Ana, öldiler işte. Ana, o, onday şeylerden kene de qorqmayıp halqımız birlik oldı ve şimdi de, men bellesem, bizim ilerideki hayatımız o birliknen bağlı. Asıl da, Rusiye ükümeti er vaqıt tüşüne, nasıl bu bizim birligimizni bölmek ve şimdi duya bilem, içimizge böyle bölüşüvni kirsetmek isteyler, misal, Qırımda qalğanlar, Qırımdan çıqqanlar ve bazıları, yazıqlar olsun ki, bu böyle hınzır siyasetke uyalar ve başlaylar bu laflarnı kötermege. Asıl da, siziñce, böyle laflar laflar kerek? Dediler, türlü halq bar, bir taraftan aytsaq, çünki bar Onıñ içün qıyınlıqlar bir taraftan bizim nete, küçlendire. Ebette, hayat öyle işte, kimer soyları, kimer adamlar qorantasını saqlamaq istey ya da özleri saqlanmaq istey, o bir yaqlarğa keteler. Amma men belesem, andağı halqın, qalğan halq ep bir de bizim milletimizniñ özegi anda. Qırımda. Ve yarın bir gün qısmet etse, inşallah, bu bizim yolumız açılsa, Qırımımız. Azat olsa, bu halq ketken soyları da anda qalmaycaqlar. Ebet. Çoqusı çıqqanları arekette bulunalar, Qırımdaki mesele tezcaraq çezilsin dep. Men mına bir mesele ketirmek isteyim. Bizim yaşlarımıznı ayta ediler, bir nede Türkiyege ciberdiler oqumağa. Soñ bu olarğa pek işanmağan adamlar neler deyler, a, olar şimdi Türkiyege ketse, anda Türkiye işini körse, netse, olar qaytmazlar. Aman, nesini aytmaq isteyim, olarıñ eñ azından 90, 190 fayızı oquvlarını yapalar, bilmeyim, işlerde çalışalar, özleriniñ bir şirketlerini açtılar ya ettiler. Ya da şimdi Ukrainada, mına Kiyevde birge Türkiyede oqup kelgen balalar qayttılar, qalmadılar Türkiyede. Ne qadar anda güzellik olsa da, ne qadar yahşılıq olsa da, ne qadar güzellik olsa, qalmadı. Men bellesem, öyle halqımız kene de qaytacaq. Kene de bizim talaplarımız ya da Qırımda olğan adamlar işte şimdiki zorluqlar, bu mahkemelerge tüşken adamlar kene de olar böyle bir özlerin, tek özlerin nesinen qalmaycaqlar, özleriniñ zorluqlarınen, özleriniñ problemasınen, men degenim ruhiy taraftan. Bir taraftan da halqımız. Birligi zaman bizler yaşlar edik, ana, initsiativnıy gruppalar deyler, ne ete edik, Moskvağa ketecek adamlar özlerini ana, para cıyamız, kelgen yardım bere bilirsiz dep. Öyle etip, Moskvağa ne halqtan Bir misal siz aytasız, nasıl o vaqıt halq maddiy taraftan da yardım ete edi, şimdi de bu narazılıqlarğa çıqqanlarğa ne qadar ştraf berdiler ve soñki malümatlarğa köre, yañlışmasam, eki buçuq million ştraf umumen oldı ve bunı episini halq toplap marafonlarnen böyle Qopqalarnen kapik taşıp, olar da onı bek yahşı, bek güzel bizim. Bizim halqımıznı asıl kimerde öyle bir aqılğa iç bir zaman kelmeycek bir mıtlaqa kapik, kapik balalarına körsinler, şto olarnıñ ne qadar ne olğanların, işte bu yaramay iş yapqan olğanların. Onıñ içün Halq bitecek. Zamanda belli edi, uzaqqa sozmaz, da bir qaç ay ya da bir yıl, eki yıl dep. O deseñ, şimdi endi yedi yıl keçti, amma inşallah erte keç. Asıl da siz böyle Evelsi areketlerde iştirak ettiñiz. Şimdiki zamanda, bilemiz, yaşlarımız em de jurnalist taraflardan peyda oldı yaşlar, em de uquq taraftan, em de aq qorçalayıcılar peyda oldı. Şimdiki qalğanlarımızge, yaşlarımızğa öz tecribeñizden nasıl tevsiyeler berer ediñiz? Men belleyim, olarğa bir inanmaq kerek. Bizim ille Qırım bizim olacaq ve biz qaytacamız ya da toplanacamız anda dep. Özümizniñ devletçiligimizni mıtlaqa tizecemiz. O qara künler olsun, ağırlıq zamanlar olsun, o bizim nemiz, amaçımız, bizim ile olacaq şeyimiz. Onıñ içün inanmaq kerekmiz. Soñ özümizniñ tilimizni qalmaq kerek. Aslında onı saqlamağa böyle baqsañ pek bir ağır bir şey degil. Qorantada torunlarnen, bala-çağalarnen ana tilinde laf etseñ, o eñ balaban bir bizim nemiz olacaq. Eñ o soñ. Birinciden qorantada ana tilinde laf etseler, ana-baba da bilmegen soyları ögrenip başlasınlar, bilgen soyları. Saqlanıp qalır. Toylar toylarda çala ediler, biz de diñley edik, eşite edik. Dualar keçe edi. Mevtanıñ bir duaları nesi. Onı şimdi de onda o, o yolumız o zaman açıq edi, onnen ketmek kerek edi, kettik biz, kete, şimdi de şo yolnen de kete bermek kerekmiz. Men öyle belleyim. Biz mında intervyü bersek, aman bizler arqadaşımnen ekimiz mında Kiyevde yaşamaymız. Tek mında kelgen edik, qarda, bizim Daa bu on dörtünci seneden evel mında kelip kelgen ediler, iş boyunca mında yerleştiler. Ondan soñ bu on dörtünci senesi işğal olğan soñ öyle de o Qırımğa qaytmağa çaresin çaresi dep işte toqtap turalar, beklep, mında iş yapalar. Biz de o torunların keldik baqmağa çoqusı. Soñ mına bu neler, karantinler, bu koronavirus bir şey oldı, bir şey oldı. Şimdi bu vaksinatsiya, bu nege aşlamağa da bizni sırağa qoydılar, biz endi bekleymiz. Olsa soñ qısmet etse inşallah tüşünemiz Qırımğa barmağa. Çünki Qırımdan kene de o yaqa bu yaqa çıqmağa bu koronavirustan evel mümkün edi qolay barıp kelmek. Şimdi deyler bir kere barasıñ, ekinci kere endi cibermeyler qaytarıp dey. O tarafı da bar. Onıñ içün biraz biz toqtalıp oturamız mında. Ukrainada yaşamaymız, mıtlaqa qaytacamız. Epimiz bir kün olur da qaytarmız öz evlerimizge. Çünki biz epimiz, epimiz bu nede işte beklep oturamız, ne zaman qaytacamız dep. Subetimiz içün çoq sağ oluñ, Riza ağa, memnun oldım siznen qonuşmağa, siziñ tarih yollarıñıznı ögrenmege, Allah siznen razı olsun. Allah razı olsun. Ve epimiz Qırımğa qaytıp, Quvanıp, anda ömürimizni devam etmege, yaşamağa Allah Taalâ nasip eylesin. Sağ oluñız, Alla razı olsun. Bizim de ümüdimiz o, siz aytqan episi doğru, biz biz de öyle hayatnen, öyle tüşüncenen yaşaymız. Bunda da şimdi bu bizim intervyünı keçirgen musafirin saiplerine çoq-çoq Alla razı olsun. Olarğa da İşleri qolay kelsin, hastalıqlarını keçir, hastalıqqa oğramasınlar. Sizge de, Seyitmer Qırımda da bu ATR kanalınıñ yöneticisi olmağa nasip etsin, inşallah. Sayğılı teleseyirciler, Biz sizlernen beraber uzaq Pervomay Curçı rayonınıñ Tokulça tarihiy adı, şimdiki Grişino köyüne kelemiz. Mında, bu köyde bizim qaramanımız yaşay. Kerçekten de emek qaramanı. Qaramaneviy ömür yaşadı ve yaşay. Biz onıñ evine teşrif buyuramız. Keliñiz, beraber barayıq. Selâm aleyküm eviñizge! Oho! Ana, Enver bey, böyle etip, mına biz de beklenilmegen musafir olıp keldik. Nasılsız? Aleyküm selâm, hoş keldiñiz. Çölde de, çölge Aqmescitten kelirler dep ümüt etkenimiz yoq. Niçün? Bizler bütün Qırımğa baramız, er yerde biz barmız. Maşallah, maşallah. Çölde de ükümet. Yürüñiz, yürüñ, yürüñ. Buyurıñ, Şevket ağa. O-o-o, Ablâmit ağa, selâm, selâm. Napasız, yahşısızmı, yahşısızmı? Yürüñ, yürüñ, keçin, keçin, keçin. Buyurıñ, buyurıñ, Şevket ağa, buyurıñız. İşte, insan elbet, oquy, belli bir kemalına yetken soñ çalışa. Lâkin qaraman olıp yaşamaq içün ne yapmaq kerek? Endi bu doğrusında men qaraman olurım dep areket etmek şart degil. Alla Taalânıñ yazılğanı, yazğanı olacaq inşallah ki. No, biz bir ömür işke alışqan milletmiz. İş degende başqa şeylerni köz ögüne almaymız. Gece-kündüz bizler Uralğa tüşken edik, Uraldan Özbekistanğa vızov keldi, Özbekistanğa qayttıq, 47-nci senesi edi bu. Ana, men üçünci klassta üç yıl oqudım. Mında başlağan edim, anda barğan soñ eki yıl Uralda olmadı, üçünci yıl Özbekistanğa Ya Uralda qayerde, qaysı şeerde oqudıñ? Kostroma oblastında edik. Kostroma, Karagöz rayonı. Anda gece-kündüz işlemek mecbur oldıq. Amma imenno men geroy olurım dep işlemeycek, amma Vatanğa qaytmaq endi bir ömür esimizde, er vaqıt aqlımızda gece bize köre degen kibi. Endi Alla Teala öyle yazdı ki, Özbekistannı da kördik, Ural suvuqlarını da kördik, qaytıp kelip Qırımda yaşamaq da nasip eyledi. Bu künlerimizge 1001 şükür, Alla bundan bu yaqlarda hayırlı tarafları bersin. İnşalla, endi köydeşler körüşüv, yañı aytıp keçtik, köydeşler körüşüvine kelgende, başta cami yoq edi, cami muşaqqa tiklendi. Endi bundan bu yaq er barğanda, qısmet olsa, köydeşlerniñ yaşları Qırımğa qaytıp, ana-babasınıñ üylerini sürip başladılar. Şimdi men sizden başqa bir şey soraycam da, ince bir şey soraycam. Bu Kostroma oblastına tüşkende, anda bizim vatandaşlarımız çoq edimi? Efendim, men o vaqıt 12 yaşında bala edim. Tam bu qadarını bilmeyim, amma biz bir dağ içinde üç tane baraq olğan yerge tüştik. Üç tane baraq. Bir danesi kontor edi, bir danesi magazin edi, bir danesi de tatarlar edi, bizim halq edi. Bizge birer köşe bölip berdiler anda. Bir adamsıñ, beş adam ayırışay. Beş metr, üç metr bölüp Bir baraq içine adamlar bir, bir danesi adamlar Qarınları. İşte bu qırımtatarlar edi episi. Olar episi köydeşleriñiz edimi? Siz köyden çıqtı. Yoq, iminno biz başqa köyden tüştik. Bizim vagon, bizim Sürenge barmaq kerek, anda Sürenge, anda barsaq, vagon tolğan eken, qapı yanına bir bir qoranda yer qalğan eken. Biz yedi can edik, beş bala, eki ana-baba. Şu bir qoranda bizge vagon qapı yanına bizni qoyıp mindi, bizim qapını yaptılar. E biz, bizim köyümizden biz bir anda tüştik. Biz. Yancudan bir qoranda. Ağı qaysı köyden edi? Qalğanları başqa yerlerge bardılar, anda barlar. Yancudan biz Anda er kesge pay etip berdiler. Üç metrmi? Men aytmağa istegenim, ana şu vagondan keçken insanlar qaytıp oldılarmı yoqmı? No, bizler bizge Şandan keldi vızov. Anda soyumız bar edi, o yazğan eken. Anda bazarğa çıqsamız dep biz tovar neme tovarnı bar da graviy taşığan şu vagonlarnıñ quyruqlarında biz keldik. Biz bir yerge passajirskiy avtobusqa tram neme железнодорожный vagonğa minmedik bir yerge. Bardıq. Bir dane Babam körgen soñ, bazardan bir şey alğanımız yoq, amma meni de alıp qayttıq srazu. Oturmadıq. Soñu, soñu bizim artımızdan baqadirler, baqalma keldi, babam etti, qorquzdı. Qayttıq. Andan biz Ancağa ta ki Ancağa barıp çıqamadıq. Gülistanğa bardıq, Gülistanğa barğan soñ anda da kene magazin neme Anda men raz bu yerde qız qardaşım olsa, men de bu yerde.